wedi cael bore brysur ofnadwy, dwi angen siesta. 2 funud bach. Oh, Miss Joy, maen nhw'n car! Well, just to be in the ring means a lot, doesn't it? You know, you don't expect anything and then to have this in, well, it's just amazing. Oh, you're being congratulated by everybody here. Llongyfarchiadau, eisiau teimlad fi. Mae'n anhygoel cael y profiad i gweithio gyda bobl o siwrd yn y bryd yma. Cael y cyfle i bod gyda nhw, mae'n anhygoel. Ie, dyna fi hanes pencampwriaethau'r bore yma ar y maes sydd wedi bod yn dyst i sawl eiliad cofiadwy drwy gydol yr wythnos. Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni 2 awr sydd gynnon ni nhw'n bellach yng nghwmni yn gilydd ac yna mi fyddwn ni'n diflannu am 5 o'r gloch. Ond mae yna ddigon o bethau i ddigwydd rhwng rwan a 5 o'r gloch. Da ni dal i edrych ymlaen at ddarganfod pa geffyl fydd pencampwr Sioe 2026. Ac wedyn mi fydd yn amser i ni, wel, mesur y camau yma da ni wedi gwneud ers 4 diwrnod, miloedd ohonyn nhw, dwi'n siŵr. Mi ai i gyfri a mi ddangoswn ni i chi be fydd yn digwydd cyn bo hir yma yn y Sioe. Cyn bo hir, ffeinal y merched yn y shed gneifio. Pencampwriaeth parau benywaidd y dyfodol ynghylch y gwartheg. A'r enillwyr i gyd o blith ceffyla'r prif gylch. O na, da ni'n di gorffan eto. Mae'r ffrwd byw o'r prif gylch bellach wedi dod i ben, ond bydwch o phoeni dim, mi gewch chi weld holl enillwyr y dosbarthiadau ceffyla ar yn darllediad ni yma rwan ar S4C tan y 5 o'r gloch. Oes, mae yna lot fawr i ddigwydd, a gobeithio fod gan y tîm digon o betrol yn y tanc rwan, ni'n gweld ni tua'r diwedd. Ifan, ti ma'n hwyliau iawn? Ti wedi cael cinio? Mewn hwyliau dwi wedi cael cinio a gweud y gwir, mewn hwyliau arbennig o dda. Rhyw deimlad bychddyfedd sydd ar Prynhawn Iau yn difenn y sioe. Chydig bach o dristwch bod y cyfan ar ben mor sydyn a phob parch i'r anifeiliaid mor wrth gwrs sydd wedi gweithio mor galed mewn amodau anodd iawn ar y 10 wythnos yma. Bob un o'r diwrnodau wedi bod yn diwrnodau cynnes a phoeth iawn. A'r hyfferfach yma nawr yn cael cyfle i ymlacio a gorwedd chydig bach cyn y daith adre. Ond fel wedes di Nia, mae yna gystadlu i ddod eto yn does ynghylch y gwartheg. Ni'n edrych ymlaen at bencampwriaeth benywaidd y dyfodol. Felly mi fyddai'n brysur iawn tan y munudau neu'r oriau ola yna. Wel, dweithio mi sgwrsio fe Eiron Pew, oedd o isio siesta fach, gobeithio fod wedi cael rhyw 40 winks. Do, Eiron, ti'n teimlo well rwan? Chydig o well rwan, 1 cam roi'n y llall ydy. Dwi wedi allan o egni'n llwyr ni, ond lot o waith crwydro'n eto. Dwi'n mynd i chwarae hoci, torri mwy o goed, a hefyd dwi'n dal i chwilio am deilyngdod i podiwm Pew. Felly, be ti'n wisgo ddiwn ni, a? Dwi'n ddim, beth ti'n galw? Neith hwn, rhyw ffrog croen neidar. Dwi'n mynd siŵr am hwnna. O, wel, ddoi nôl flwyddyn nesa. Ddoi nôl flwyddyn nesa. Na fo, ta Eiron dal i grwydro hefyd fel y gweddill y tîm. Dwi'n edrych ymlaen i sgwrsio pnawn yma efo gŵr sydd wedi diddanu plant Cymru ers degawda ar y bandstand yn fanna. Da chi siŵr o fod yn gwybod am bwy dwi'n sôn os na i ddweud afal, oren, banana. Ia, ydy, mae o yma. Dwi'n edrych ymlaen at sgwrsio efo Martin Geraint cyn diwedd y Prynhawn. Ond draw ni rwan at y ceffyla. Croeso ato ni, lle mae'r tensiwn yn cynyddu yma yng nghanol y prif gylch. Pencampwriaeth, gwrwedd, y meirch, yr ebolion a'r adfeirch yn dod nôl fan hyn i fynd am y bencampwriaeth yn yr adran B, y Merlod Cymreig. Rob Jones, ti wedi cael dy blesio yn fawr iawn gyda'r olygfa sy'n o'n blaenau ni, ac ambell un yn dy eiriau di yn symud fel peiriant. Ma nhw. Mae un bach yn, ond wy'n edrych ar y pictiwr hyn o'r cyffyled tu flaen i ni. Gan bod yr poni bach yn ffefryn i fi ac yn symud, yn sefyll mas am ei symudiad, wi ddim cweit yn siŵr, wi'n credu dim na dewis margu. Lly ti'n mynd am Jan Pete Moonwalker yn dwyt? Wi'n hoff iawn o fe, ond am y wobr hyn, wi ddim yn credu. Ta fe geiffau, mae margu moyn rhywbeth ty bach fwy o hyd, fwy o ychyder, mwy at y marchogaeth. Wi'n gobeithio bod fi wrong fyna, ond agored yw'r gystadleuaeth hyn. Le wyt ti'n credu eiff Margaret Edwards? Mae yn ganol 2 a nifel nawr. 2 geffyl chestnut, geffyl emelyn, mae'n gadael canol nhw nawr. Mae'r ddoi na'n ganol y llun.
1, 2, 3, 4 o'r chwith. 3 y drydydd a'r 4 o'r chwith. Ond byddai hwn yn heiddi fe fyd. Mae hwn yn benderfynu. Mae fe'n anodd i benderfynu yn y farni. Margi mor dawel ac arfer yn cerdded fel dim byd yn becso ddi. Mae di wneud i gwaith yn dawel hyderus. Jan Pete Moonwalker o'i blaen hi nawr, o'r march Jan Pete Class Act, a'r gaseg Cadlan Valley Jodet, ond tybed os mai lawr y linell eiff hi. Wi ddim yn gweud hagor. Wi ddim yn gweud hagor, ond wi just yn gweld hyd... Wyt ti'n dechrau fel deall i iaith i chorff hi mewn ffordd? Ie, odi mae hwnna'n gweud lot. A fi o hyd yn noticio, amser mae'r llaw yn mynd ar yr hip, mae rhywbeth... Mae yna rhyw benderfyniad. Mae'n meddwl, wi ddim yn gwybod, gewn ni gyd i siomi nawr, wy'n siŵr. Credu eiffi nôl at y stiward nawr. Mi'n timlo bod na benderfyniad ar drod. Mae yn anodd i ddarllen. Ni o hyd yn cael sport bob blwyddyn yn bipar i gwyneb i. Ni ffili gweld y llyged. Mae'r het yn cuddio'r llyged. Mae rhaid newid yr het na nawr. Dwi'n ni gael neges i Margie Edwards i newid yr het na. Le ni'n mynd? Le ni'n mynd, Rob? Wel, oedd e'n heiddi fe. Enillydd yr dosbarth y meirch. Mae fe'n beiriant bach, ti'n gwybod. A yn ein farn ni, mae hwn yn boni, mae fe'n Gymraeg. Falle ambell waith yn yr adran byw, ti ddim gweld digon o'r carreg Cymraeg na. Dewis da, Margi, dewis da. Wy'n falch dros o ti, Rob. Yn beiriant perffeth a wedi hawlio pencampwriaeth gwrwedd y merlod Cymreig. Dyma ni Jan Pete Moonwalker yn llawn heiddi y bencampwriaeth yma. Llon gyfarchiadau mawr iawn i Steph Mansfield yn dangos a'i mham Janet hefyd, y ddau yn gyd berchen ar Jan Pete Moonwalker. A gwych gwybod hefyd bod Margaret Edwards y beirniad yn cyd-fynd ynghyd sylwebydd i Rob Jones. Croeso ato ni, mae ganolfan gneifio meirion. Da chi'n ymuno ni ar hyn o bryd yng nghanol y cymal terfynol Gornest y Menywod. Ar un mae Mena Jones, ar ddau Dominic Chetwynd, 3 ydi Susie Parish, 4 Mary Lucas Ridge, Becca Jackson ar 5 a draw yn y pendraw Catalina, Michael F yr holl ffordd o Australia ar 6. Dyna'r line-up felly, ac mae'r menywod yma wedi llwyddo i ddod trwodd o'r cymalau cynderfynol. Dyma'r detoliad o gnifyr gorau o ran y menywod yma yn y sioe fawr, felly golwg ar arddull. Mena Jones yma na, os i ochr hi, mae Dominic Chetwynd, a wedyn Becca Jackson ydy'r ferch yma o deulu enwog y Jacksons. Dyna ni golwg ar Mena Jones yn wedi eto ac Becca Jackson rownd y cornel na ar oen y rhif 2. Mae yna 4 yn y gorlan tro hyn, ac fydd rhaid yn nhw gyflymu tro yma mwyn gwneud yn siŵr mae nhw ydi un o'r rhai tebyca o ennill. Nawr te, Susie Parish a honna i lawr, cael chydig bach o drafferth gyda honna yn ei lle. Mewn a Mena Jones yr hybryd, mewn a Mena Jackson yn wedi yma, Mena Jones o fan hyn. A hen ffrind i fi yn gymar gorlan i Mena Jones o Faldwyn de, Richard Bailey o Dalabont. Felly shout out i Rich, yn mynd i weld o estalwm. A dyna un o'r pethau mae'r sioe fawr ma'n gynnig i chi, dydy cyfle i drafod ac i gwrdd a hen ffrindiau ydych chi heb weld ers talwm lawr yn fanna efo oen Mary Lucas Ridge yn fanna, cnifwraig arbennig o lwyddiannus o Loegr, cnifwraig o flwyddyn yn Lloegr a dydw i gwir, Mary Lucas Ridge. Wedyn fan hyn da ni'n troi nôl i weld rwan Dominic Chetwynd, Becca Jackson y fan hyn dod rownd y cornel na, Gorfod Nofalus rownd y gwddw, Stodiau Hirion i Susie Parish y fan hyn, Becca Jackson wedyn hefyd ar y Stodiau Hirion trawiad am drawiad efo Becca Jackson ar hyn o bryd ydi rhywbeth hwy dau y tybed o ran pwy sy'n mynd i orffen y gyntaf. Mae Mena Jones hefyd yn ennill tir ar hyn o bryd yna chi olwg nes ar Mena Jones a Becca Jackson ar arddull na yn glir i'w weld y fanna Stodiau Hirion i Mena Jones y fan hyn rwan.
Bydd hi eisiau gwneud siŵr bod hi'n fynd dros yr asgwrn cefn na efo un trawiad mwyn gallu gorffen yn daclus. Susie Parrish yn cyflymu lawr yr ochr dy gyflog o fanna. Chydig bach o gicio fanna i Becca Jackson wedyn. Just yn ansefydlogi'r sefyllfa. Susie Parrish, hon, unwaith eto. Tri allan gen i hi. Fydd hi'n mynd mewn am y pedwerydd rwan, ond y dim. Dyna fo, lawr y gorlan i gael ei berniadu. Wyn Benyw ydy'r hein, ac Owen Fanyw Becca Jackson i lawr. Felly y ddwy ohonyn nhw ydy'r arweinwyr o ran cyflymdra ar hyn o bryd. Susie Parrish a Becca Jackson, Mena Jones, chydig bach ar ei holi. Cic neu ddwy ar chydig bach o flaen ar ôl ar y penol na cyn gorffen yr oen yna. Mae'n ras felly rwan rhwng Susie Parrish a Becca Jackson, y ddwy ohonyn nhw. Just yn mynd y rownd y penol ar tansail ar hyn o bryd. Dyna hi Susie Parrish o fan Mary Lucas Ridge yn ochr hi, ond i droi a chodi'n gyntaf fydd roedd y gwddw. Mae Becca Jackson, dyma hi i chi. Mae'n dipyn o ras rwan o hyn ymlaen. Mae'n siŵr bod nhw'n canolbwyntio yn unig ar ei gwaith i hunan. Dyn nhw'n clywed y sylwebwyr yn creu'r awyrgylch yma. Dim ond gwneud yn siŵr bod nhw'n cnifio mor daclus a mor gyflym na sy'n bosib ydy'r amcan rwan. Becca Jackson ar ystodiau hirio na'n barod. Mena Jones wedyn, yn ôl â ni at Becca Jackson, yn ôl y camera fan hyn. Fydd hi'n troi'r gornel ar gyfer yr ochr dalu na mewn dim o bryd i chi. Just yn defnyddio'r llaw chwith na i gadw'r clustiau rhag cael ei bachu gan trawiadau yr hanfris na. Dyna ni bach o mwy o gynnwr fel fan hyn rwan wrth i ni weld Becca Jackson yn rhitro rownd y cysel ola na. Chydig bach o drawiadau ar ôl gen i stodiau hir i lawr yn ochr y goes dwytha na rwan. Yr oen na ddim cweit yn fodlon efo'i sefyllfa ar hyn o bryd, ond mae'n mynd i fod yn Becca Jackson. O'n i wei chydig bach o eiliadau dwi'n credu, ond ar gofal o Susie Parrish wedi llenwi'r grif na, ac bron iawn yn ei chiro iawn na o fewn dim. Becca Jackson yn gorffen yn gyntaf, Susie Parrish yn ail, Mary Lucas Ridge yn drydydd a Mena Jones. Chwarter eiliad ar ei hôl hi. Wel, am ornest wych.
A dyma ni pencampwriaeth arall ar eich cyferchu fyna adre o gylch y gwartheg. Pencampwriaeth Pare Benyw y dyfodol a Cerys Jenkins o St Clair gyda fi. Dwy heffer wrth gwrs yn cystadlu sydd gyda ni fan hyn yn y dosbarth yma nawr. A heffrod ifanc yw rhain i gyd, Cerys? Odyn, maen nhw gyd o dan 2 blwydd, so dosbarth rili dda. Be felly bydd y beirniad Neil Brown o swydd Northampton yn chwilio am yn y dosbarth yma? Wrth feddwl bod nhw'n heffrod bach ifanc, ynddo fe? Cysondeb fi'n meddwl. Gwartheg digon ffit a all mynd lan i fridio a fod yn gwartheg rili dda yn y fiches yn y dyfodol. Para rili dda yma. A maen nhw'n fridiau cynhenid a cyfandirol fan hyn nawr wrth i ni weld y par o wartheg Dion yn dod o flaen y beirniad. Erian Lewis o Langybi, Ger Llambed sydd ag un ohonyn nhw, ac Garfon Williams o Gwmtir Mynach wedyn sydd ar llall. Rhain yn ddwy heffer neis yn nhw. Odyn, really sweet. Cyson. Tu ôl i nhw wedyn mae gyda ni yr henffordd. Wilcott, Hereford sydd gyda'r rhain wedyn. A nhw wrth gwrs wedi ennill y tîm o 3 yn gynharach heddi. Do. 2 heffer eitha flashy o'r Hereford na fyd. A dwi'n meddwl bod fi'n iawn i weid, mae'r ddwy yma oedd yn y tîm o 3 gyda Tarw Cyd-i-fyw? Ie, gyda Cyd-i-fyw, ie. Felly'r ddwy yma wedi ennill Carden Goch yn barod heddi. A maen nhw'n mynd i fod yn beryg, dwi'n meddwl, yn dyn nhw nawr. Odyn. Dydyn ni'n weld nhw'n symud, achos mae hwnna'n mynd i fod yn bwysig. Mae yn bwysig yn dweud siwt mae'r pethau ifanc. Mae'n symud siwt maen nhw ar eu trad. Wedi dyblesio dy siwt maen nhw'n cerdded fyna, Cerys? Ie. Doi ni fel really gyson. Correct. Maen nhw mor debyg fyd. Maen nhw. A'i penne bach hardd a'r clistiau ymlaen, y clistiau mawr yna. Ie. Fi'n credu sut ti'n petai hi yn gystadleuaeth harddwch yn beauty contest. Ar henffordd oedd yn ennill bob tro. Yeah, Mae'n rhywbeth mor bert amdani nhw'n dos ar. Wes. Ar frest wen, ar pen gwyn, ar coch tywyll na'r hyd y cem. Maen nhw'n brydferth ofnadw yn dyn nhw. Odyn. Yn dipyn o olygfawr y teg y brydiau yma nawr yn y cylch i gyd. Mae dyn ni'r Charleys, y glas, y blond, y limbs, y mentals, y diddyfnaint. Mae dyn ni'r British White hefyd. A mae'n olygfa hanner chwarae teg. Dwi'n meddwl falle bod fi'n gweud cael nadio'r British White, y gwyn Prydeinig, ddim allan heddi. Ond mae'r ucheldir yma, y Burgorns. Wrth i ni weld nawr y gwartheg blond. Mae'r rhain y ddwy dda hefyd nawr yn dod at y beirniad. Odyn, maen nhw. Neil Brown. Thor Atkinson sydd ag un o'r rhaina, a Rhydian Davies y llall. Nhw'n ddigon o bar i ti, Cerys? Odyn, maen nhw'n cerdded yn eitha dda. Mae falle un o'r heffrod yn just bach mwy pwerus na'r llall. Cytuno. Bach falle mwy cil yn y chwarter ôl na'n dy fe na'r llall. Dim lot yn dyn agos. Na. Gyn falle twtch yn fwy hefyd na'r llall. Ond fel ti'n dweud y pwer yna o top y gymffon nôl at yr ysgwyddau blaen a falle hwnna ar y chwith. Falle ddim cweit gymaint o siap falle tu ôl. Na. Ond yn ddwy neis serch hynny wrth gwrs. War y teg. Ac edrychwn ni ymlaen te i weld mwy o'r brydiau fan hyn ym Mhencampwriaeth Pare Benywaidd y dyfodol. Felly dewch nôl ato ni am ragor o'r cystadlu yn yma. Mae yna sylwebeth Saesneg ar gael. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the SLC viewers hotline. Croeso nôl ato ni. Falch iawn o fod yn gwmni chi fan hyn ac yn ni'n edrych ar y bencampwriaeth Benywedd gyda'r adrannec. Lowri nôl yn gwmni fi. A Lowri, mae hon wedi bod yn ddosbarth arbennig, yn adran arbennig y bore yma, dwi yn fore llewyrchus iawn. Ydy, mae'r safon wedi bod yn wych yma heddi, ydy. O, na ni, a mae yna canlyniad Mena Curiosa mynd â hi.
a Neuadd Parc yn reserve. So dwy chwar, wel mae Ann Jones fan hyn a'i chwar Sian yn mynd ar reserve. Lle mae'n ddornod byth gofiadwy iddyn nhw. A dyma ni felly penderfyniad yn yr adrannau. Dyna ni yn derfynol, ych chi'n gweld yr ymateb cymaint mae'n golygu iddyn nhw. Ydy, maen nhw'n gwyn o glist i glist fyna, so yna hapus iawn i'r teulu. Mae'r gasig yma di ennill yma dwy waith o'r blaen, so wneud am trydydd tro. Fi oedd hi'n pencampwriaeth o'r stoc ifanc yma, ond fi ddim yn meddwl bod hi ddim wedi cael yr female champion o blaen, so mae wedi mynd un yn well tro hyn. So, ffantastig i brydfa mennau fyna. A mae gret, fel nhw wedi sôn yn gynt yn anffodus, maen nhw wedi colli y tad, so mennau canol lam, maen nhw wedi colli fe'n gynt yn y tymor, so hyfryd bod i wadu dal efo nhw'n y brydfa ac yn neud yn dda, so dwi'n siŵr bod y moment hyn yn meddwl lot fawr iddyn nhw. Pan ych chi'n gwybod bod y parhad yn mynd i fod hefyd? Yn hollol, ie. Sydd yn gymaint o ran pan ych chi yn wrth i yn wrth gwrs yn magu. Felly dyna ni. Y llun perffeth. A mae wedi serio a selio yn ennill pencampwriaeth mennau Curiosa. Fe ddath hi'n glir pwy fydde yn dod i'r brig yn adran y cesig a'r ebolesau. Dyma ni bencampwriaeth benywod y merlod Cymreig Tape Cob, mennau Curiosa. Ac yn sicr yn ddiwrnod i'w gofio i bawb ydi cefen i'r creadur rhyfeddol yma. Os ydych chi'n dod i'r sioe ac eisiau colli'ch plant am chwbl o oriau yn chwarae yn braf fan hyn, dewch i'r ardal chwaraeol, mae yna lwyth i wneud yma, a dwi wedi cyrraedd stondin Hoci Cymru, a di ffindio Molly Hodges. Ti'n o lew heddiw? Ie, iawn, diolch. Ie, iawn, mae'n ale prysur lawr fan hyn. Ie, mae'n dod yn waves, so mae'n iawn. O ie, ti'n gallonydd weithiau? Ie, weithiau. Wyt ti'n llysgenadau i Hoci Cymru? Ie, dwi yn. A beth ydy'r swydd di o fel hynny wedyn te? Fel dwi'n mynd i fel festivals, dwi'n mynd i'r Eisteddfod Genedlaethol, a dwi'n just yn helpu yn stondin yma, a wedyn dwi'n mynd i fel just local tournaments a helpu hyfforddi a officiating a just pob peth fel yna. Pob peth hoci? Yeah, basically, pob peth hoci, A trio cael bobl fel fi i chwarae hoci? Exactly. Achos mae eisiau bobl gwell na fi i chwarae hoci, dwi'n cymryd. Oes go ar hwn i gychwyn? Oes na sgôr i'w giro? 100 i cero. O'n i am y 100 yn y gornel ucha te? Trio flicio fo i fyny. Flicio fo fyny? Ie. Sori, mae'n bach yn agos yma. O'n i mlaen i'r peth nesa. Wyt ti'n dal i chwarae hoci? Ie, dwi'n chwarae i clwb hoci Dysenni yn Tywyn. O, ddim yn bell o Machynlleth, lle dwi? Ie, dim bell. Oes na hoci'n Machynlleth? Na, yr un agosa ydy fel Bow Street neu Dysenni. Right. I Mach, ond ie, da ni'n trio cael lot o pobl, lot o genod a fechgyn newydd i dod i hoci. So, os da chi'n nabod rhywun, dod yn nhw draw. Sut mae rhywun yn gallu cysylltu fo chi, os da chi eisiau ffindio clwb agosa? Da ni, mae na fel peth ar Hoci Cymru ar y website. Da chi gallu cael fel, just rhoi pentre ti mewn a mae'n dod â gyd o'r clwbiau fanna. Fel ffindio nearest hoci? Exactly, ie. Oce, dwi'n mynd i gael un go arall. Oce. O'n i'n braidd fan hyn. Bullseye, Toma. O, lwcus. Diolch yn sticio, mae'n rhywbeth yn bod arno fo. Ie, mae gyd o'r gwaed yn ar y... Diolch chi drwsio hwnna, boys, diolch yn gweithio. Ti'n mlaen fan hyn, Molly, mae yna un peth ar ôl, mae hwn yn newydd heddiw, ynddo? Yes, newydd. A beth da ni'n neud? O, y bat oedd y bai, dwi wedi cael bat. Dim batio, nag e? Ffon. Ffon hoci, dim bat. Sori. A beth da ni'n neud fan hyn, te? Just hitio'r pel a fel gweld faint mor gyflym mae'n mynd. Oce. A fa mor gyflym efo... Sefwch nôl. Ai! O 40 yn iawn? Ie, mae'n iawn. Canolig. Ie, Sa le i fi'n tîm Gogledd Cymru? Ie. Ti'n siŵr? Masters, ie. Bydd o'n ofalus beth ti'n dymuno amdano fo. Diolch am y sgwrs a pob lwc efo'r holl waith. Diolch. Wel, i chi'n ail ymuno ni fan hyn ynghylch y gwartheg wrth i ni
Bod yng nghanol pencampwriaeth pare benyw y dyfodol. Females of the future. A gofynion y gystadleuaeth bod angen i'r ddwy ether bod o dan 2 oed cyn diwrnod cynta a Sioe. A mae Cerys Jenkins o St Clair gyda fi yn gwmni. Ac am 2 heffer dda sydd fan hyn nawr yn dyfe, Cerys. 2 heffer really pwerus fan hyn. Eitha cyson o ran faint y seis. Really good capacity dyn nhw fyd. Wel, maen nhw mor gyson. Maen nhw'n gweddu I gilydd yn berffaith. Odyn. A'r 2 yma nawr te un wedi to lawr o'r Alban. Telly Graham sydd ag un ar effrod a wedyn heffer gan Sean Wyn Jones. Yw'r llall. O, maen nhw 2 dda. Cerdded yn really dda dy gilydd fyd. Yn dyn nhw just. Rhain wrth gwrs nawr fod o dan 2 oed cyn diwrnod cynta'r Sioe. Mi fydd rhain yn barod I darwa. Fydde ti'n gobeithio nawr bod rhain bob un yn mynd I fynd mlaen I fagu. Bydde ti os nag nhw falle wedi cael tarw'n barod o bosib? Ie, gobeithio. A nhw yn fwy neis iawn, war y teg. Mae'r limbs wedi aros o'n blaenau ni fan hyn nawr yn y pwynt sylwebu a... ti wir yn gallu teimlo a gweld pwer nhw'n rwyt ti pan mwyn ti'n agos at nhw fan hyn nawr. Odyn maen nhw. Heffer lawr o'r Alban a'n glamp o heffer dda. Ma ddi. Cementals wedyn sydd erbyn hyn o flan y beirniad. A'r cementals fel dwi wedi gweud sawl gwaith wedi dod yma ni niferoedd eleni'r Sioe a'r safon. Maen nhw wedi ddangos yn wych ac 2 heffer gan Aled a Rachel Davies sydd gyda ni fan hyn nawr. A wedyn tu ôl I nhw wedyn fe welwn ni'r glas Prydeinig. Beth am y glas y British Blue te? Yeah, 2 heffer really nice actually. Weles I nhw ddo yn yr interbreed young handlers a tiwod, par really cyson. Maen nhw fan hyn nawr. Mor debyg. A'r pwer nawr wrth gwrs yn dyfe unwaith eto. Ie. Ond mae yna sawl bryd I fynd o hyd o flaen y beirniad sef Neil Brown o Swydd Northampton. Felly adwn ni bethau fyna am y tro.
I chi'n ymuno ni yn y prif gylch wrth i ni edrych ar bencampwriaeth y Merlod Cymreig, yr adran B. I ni'n dechrau dringo i'r uchelfannau bellach. Lwri Reid gyda fi. Fyne Heledd Cynwal hefyd yn mwynhau y wledd sy'n blaenau ni yn y prif gylch ar ddornod ola y sioe fawr yma yn Llanelwedd. A mae di bod yn adran gryf iawn. Ti di cael dy blesion fawr gyda'r hyn wyt ti di weld. Do, mae'r ddau pencampwriaeth o ran yr gorwaidd a'r benywaidd, mae'r ddau nhw'n siampl dda o'r bryd. Mae'r ddau wedi wneud yn dda iawn mewn sioe blaenhorol tymor hyn. Efo'r gyseg Moel Garnedd Mimosa wedi bod yn pencampwriaeth lan yn y Royal Highland yn yr Alban, a Ymunwch hefyd wedi bod yn champion yn Royal Cheshire. So mae'r safon yn uchel iawn yn rhwng y ddoi hyn. Sy'n ni'n tybio falle o ran y teip mae Mrs Edwards yn cadw adre, falle mae gaseg bydd i mynd, ond mae'n troi nhw i'r ochr nawr bod ni'n gallu cymharu yn well eto. So mae i fod yn deg iddi mae wedi rhoi sylw mawr i bob un ceffyl trwy'r adran. Mae'n cymeryd i amser, mae'n edrych yn fanwl, a nawr mae'n dod i'r pinnacle. Ac yn rhoi parch i bob un o'r creaduriaid, ac bob un sydd yn dangos hefyd. Dyma'r un oedd yn ffefryn gyda Rob gyne, John Pete Moonwalker. Reit, ie, fydd yn diddorol. Mae hwnna'n symud yn dda iawn. Fel y ti'n gweud, mae'n dibynnu os mae'r symudiad neu'r wedd mae'n mynd amdano fe. Na ni ar gaseg. Da iawn fe, da iawn ti Lowri. Gadw ni hwnna'n dawel, efe? Ar y ferchog. Mor bles i David. Mae'n gweithio'n galed iawn i'r cyffyle. Chod wedi cael siwrne hir, sy'n ni'n tybio o leia rhyw 6-7 awr i ddod lawr yma. So, y ddyrchog i nhw bod nhw wedi cael y pencampwriaeth yma. Atgoffa ni o le maen nhw wedi teithio eto? Sorry? Atgoffa ni o le maen nhw wedi teithio? Lan o Ayrshire, so lan yn yr Alban, ar Lanarc, lan yn yr Alban. So, na, maen nhw wedi cael taith hir i ddod lawr, ar y deg. Ie, mae'r gaseg wedi cael ei magu a cael ei perchenog o'r brydfa Moel Garnedd sydd yn Bala, ond David yn ei arwen nhw ar ei rhan nhw. Felly fydd yna dipyn o ddathlu yn Bala hyn o hefyd? Fydd. A na ni wedi penderfynu a mae e'n derfynol. Mae Moel Garnedd Mimosa sydd yn mynd â phencampwriaeth y Merlod Cymreig. Ar ôl taith hir o'r Alban, fe ddath y newyddion da. Mae ni Moel Garnedd Mimosa wedi ei choroni fel pencampwr y Merlod Cymreig. Mae'n eboles ac yn gaseg ar y ferchog. Llon gyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Wel Gareth o Frydfa Moel Garnedd, o'ch chi'n disgwyl cael hwn bore yma? Na, dim yn gwbl. Swn i'n mynd i'n gweld neithiwr ac yn meddwl bod ni'n mynd i gael hyn, na, fyswn ni'n fewn chi. Ac beth o wych, efo'r gaseg yma mynd nôl, Pib Cenedlaeth, un o cesig cyntaf yn had brynu, Western Madeline, gen y hen Jack Edwards, ac diweddar Jack Edwards, ac mae'n anhygol i fod yma, a bod y lineage dal yn cario ymlaen. Mae jyst yn wych, mae'r diwrnod wedi bod yn wych o'r cychwyn oll yn diwe. Mae'r tywydd yn wych, a'r dyn yma, David Russell, what a handler, what a producer. Gwych. Bob clod i David. David, we're just congratulating you on the phenomenal job you've done. And we were just saying, I bet this morning when you woke up, you didn't think you'd be ending the day like this. Absolutely no. If we wanted to win our class, that's what we aimed for. And this is just unbelievable, unbelievable. Well, you definitely can't go home tonight now. One, you've got to celebrate, and two, you've got a pretty big championship to go into tomorrow. Absolutely, so we'll be here, yes. Maybe sore heads. Okay. Yeah, diolch yn fawr chi. Diolch yn fawr iawn i chi, pob lwc. Thank you. Mae hi'n 8 mlynedd ar ei hugian bellach ers i Undeb FYW Cymru gydnabod cyfraniad menywod merched i'r diwydiant ameth, a bob dydd Iau yma ar faes y sioe maen nhw'n cyhoeddi pwy ydi ffermwraig y flwyddyn. Mae un o'r beirniad yn gwmni mi fan hyn, Heather Holgate. Fel cystadleuaeth eleni, pa mor gryf oedd hi? Oedd nifer fawr o pobl wedi cael ei rhoi mlaen ar gyfer y gwobr. Oedd hi'n galed iawn i ni penderfynu pwy i
cyfweld, ond nath ni tynnu nhw lawr i rai a cyfweld nhw, a oedd y safon yn uchel iawn. Ac o ran rôl y menywod yma, chwilio am beth ydych chi'n union? Rhywun sydd yn rhan o'r busnes, sydd yn helpu gyda'r penderfyniadau, y gwaith, datblygu'r busnes, sut i symud pethau ymlaen, a delio gyda pethau fel mae'r systemau newid dros y blynydde. A heb enwi'r person rwan, pam wnaethoch chi ddewis yr enillydd wnaethoch chi ddewis? So, yr enillwyr Lenny, nath hi dangos i ni bod hi'n cymryd rôl mawr iawn yn rhedeg y ffarm, ar rhan y gwaith bob dydd ac hefyd ar rhan datblygu'r ffarm a sut i trefnu pethau. Hefyd, mae'n gwneud tipyn yn y cymuned ac hefyd mae'n gwneud gwaith gyda DPJ Foundation. A'r enillydd eleni yw? Annie James o Hafod Banc y Ffordd. Dyma hi, llongyfarchiadau mawr, Annie. Well done, congratulations. Thank you very much. What an achievement. Thank you. And everybody here, especially with the DPJ Foundation, they're thrilled, absolutely thrilled for you. Thank you very much. So tell me about the farm and your role within the work that's done on the farm. So we took on the farm 12 years ago with my dad and my husband, but we've since bought Dad out of the business. So we've worked hard over that time to grow the herd and to improve the infrastructure and to really make something of the opportunities that we've been given within the farm. We've got 150 spring calving dairy cows. We supply Arla, and we rear our own replacements. And we've grass-based system. We try and keep things fairly simple. But apart from the work that you're doing on the farm, you've also been awarded because of the work that you do with the DPJ Foundation. But when did you get involved with the DPJ? So I was given the opportunity to join the Agri Academy course 7 years ago, and after that, during that, we were given a presentation by Emma, the founder of DPJ. Really opened my eyes up to what the foundation does, and I really believed in the ethos of supporting the community. So I became a volunteer then, and I've volunteered with them ever since then. And last year I was given the chance to apply for a job, I suppose, and now I work part-time for them and obviously at home as well. And what does that work involve exactly? The work with DPJ is mainly projects, so it's our 10-year anniversary this year. So through that, we've had a few extra things, I suppose, that we've been doing. So we've released a podcast series. We had a special dinner here at the Royal Welsh on Tuesday night, kindly hosted by the CLA. And we have a bike ride coming up, actually, which is why we've got a bike on our stand. So we've got a bike ride from North to South Wales at the end of August. So. And the DPJ Foundation, it's all about sharing the load, isn't it? Because it can be a very lonely world to be in. Yeah, so I guess some of the other work that I do as well as the projects work is also post-vention support work. So we support families and communities when they've lost somebody very dear to them. So it's really important work, really vital work that we do. So I'm honoured to be able to be part of that and just help people a little bit through that. Well, thank you for that. Very, very important work. A llongyfarchiadau mawr, enillydd heiddiannol iawn, Heather, ynde? Yn hollol. Enjoy the rest of the day. Yeah. And then it's home i odro. Yes. Milking? Yeah, so, well, not tonight. I've got a relief milker in tonight. But, I was milked this morning and, looking forward to a bit of a reset back in my parlour again. And, Get back to your cows. Yeah. Well, enjoy the day. Llongyfarchiadau mawr iawn. Diolch. Diolch. Wel, mae'n dipyn o lygfan dwi. Pencampwriaeth Pare Benywaidd y dyfodol, a mae Cerys Jenkins o St Clair gyda fi'n gwmni o hyd. A'r beirniad Neil Brown Cerys o Swydd Northampton, dyna fe i chi fyna yn ei siaced ole. Wedi tynnu nhw lawr nawr, neu'n cychwyn tynnu nhw lawr, dylen ni wedi 6 o fridiau. A pwy sydd wedi dod ymlaen hyd yn hyn, Cerys? Mae gwartheg dion Cymraeg, y Limousians, gwartheg Prydhawn Iau glas,
Mae'r South Devons. Dau fryd arall i ddod. Hirgorn y fe mlaen? Ie, Hirgorn mlaen. A'r Byrgorn. Reit, i ni lawr i 6. A mi fydd y beirniad nawr yn gafel yn y meicroffon i Aner Chydorf sylweddol sydd yn ymgynnull fan hyn o gwmpas y cylch bore yma. Ar ddiwrnod chwilboeth arall. Felly mi fydda i a Cerys yn tywelu yn y man, ond dyma ni. Good morning, ladies and gentlemen. First, I'd like to thank the Society for inviting me here this year to judge this contest. I'd like to thank all the exhibitors, the stockmen and women, for turning out such a grand show of cattle for you all. I'm judging this as a pairs competition. There's some very, very good individuals in this ring today, but I'm judging pairs. And I'm judging on locomotion more than anything and how fit they are. This is a potential class, so you don't want something that's overfit that cannot walk. That's no use to anybody. So once again, I'm judging pairs, so I'll be a few of you disappointed, but it's a pairs class, and that's the way I'm going to judge it. Thank you very much. Wel, dyna ni, fel wedodd Cerys, yn chwilio am rhywbeth sydd yn gallu symud yn dda ac rhywbeth sydd ddim yn ordew, ynddo fe, yn wedi cael ei bwsio'n ormodol. Hedi mewn cof, le ti'n meddwl mae'r garden goch yma'n mynd i fynd am pencampwriaeth ola'r cylch gwartheg? Mae siwr cymryd nhw'n para rili dda yma. Dwi'n hoff iawn o gwartheg Dion a'r Byrgon. Mae'n mynd heibio'r glas, heibio'r limbs. Eitha lot o'r pŵer o'r glas a'r limbs fyd. Mae'n dod ato hi. Mae yna bar gwych gan y gwartheg Hirgorn yn y dosbarth yma. Wes. Ni'n gweld nhw fan hyn nawr yn dyn nhw. Drychan nhw, maen nhw'n edrych yn wych yn dyn nhw. Lan at y Byrgorn mae'n dod. Ar ein heffer wenna'n hyfryd yn dwi. Odi, ma ddi. Mae'n un rili dda wythnos ma yn y sioe arall fyd. Falle bod y lliw gwyn a jyst yn gwneud i sefyll mas. O, ma ddi. Chydig yn fwy hefyd yn dywed, ti'n bo? 100%. Mor flashy. Yn dwi yn dal un am yna, special a. Nôl mae'n dod. Dod nôl at y deddyfnaeth. Mae'n dod nôl at y gwartheg Dion o. Am stori fydde hi nawr ar ddiwedd y sioe. Petai'r gwartheg Dion yn gallu cipio hon. Ni fydde hynna'n wych yn byse. Bydd. Dipyn o beth yn bydde fe nhw. Doi hefyd really nice, da nhw. Mae'n edrych, mae'n edrych. Ma fe. Un o'n mynd i wneud i, boes. Mae'n mynd nôl i fyny. Nôl at y limbs. O'n ni'n meddwl bod i'n mynd i fynd fyna am y gwartheg Dion. Mae'n camu ymlaen. Limbs. Ie, wedi mynd am y limbs. Fawr o syndod a gweud y gwir. Pan welon ni nhw cerdded hi bon i fan hyn, Cerys. Do, par rili dda, pwerus. Cerdded yn wychdig yn ydyd. Odi, ti'n llygad y le. A dyna bywyd oedd e. Oedd e eisiau rhywbeth oedd yn cerdded. A'r Hirgorn wedi mynd. Ar gil wobr. Wel ie, arbennig iawn. A maen nhw yn bar cyson, y ddwy yn gweld ei gilydd yn dda, ac eto yn cerdded yn slick ac yn hwylus iawn, ond dyna chi pencampwyr. Pare gwartheg benywaidd y dyfodol, sef y gwartheg Limousin. Llongorchiadau mowr iawn. I'r limbs unwaith eto. A Cerys Jenkins o St Clair, diolch i tithe hefyd am fod gyda ni bod yma. Ac yn ystod y dydd hefyd. Diolch. A dyma nhw'r par buddigol. Well, Llongorchiadau, congratulations once again. What a show you're having. Yeah, tremendous. It's been great. Nice to win the last one before we go back up the road. When are you heading back, guys? Back up to Scotland? Back tonight. This one's actually following on her mum's footsteps. Because her mum was Graham's Ruth that was interbreed champion here 3 years ago. Well. So what a story. Following in her mum's footsteps.
She's a cracking heifer, boys. Yeah, lovely heifer, we're really pleased. And I'm sure you'll keep her on for breeding, yeah? We will, yeah. I expect she'll be back again in the future. She's not for sale? No, definitely not. Congratulations to you as well. Lovely to see you here in Wales once again, in Builth. And a long journey home for you guys. But you always enjoy coming down to Builth, don't you? We love it. It's like coming back home for us. We stayed here for quite a while, so yeah, it's really good. Always great to see you. Rhiannydd wedyn o tîn Arwen y llall, llongyfarchiadau mor iawn I tithau. Sut deimlad yw I bod yn rhan o'r tîm buddigol yma? Mae'n anhygoel cael y profiad I gweithio gyda bobl o siwrd yn y bryd yma. Maen nhw'n uchel iawn yn y bryd. I cael y cyfle I bod gyda nhw. Mae'n anhygoel. Ti wrth y fodd maen nhw ti? Ydw. A fi'n credu bod ni'n mynd I weld tithau hefyd yn fwy aml yn y cilch yma yn y dyfodol. Llongyfarchiadau tithau hefyd. Well done, guys. And thank you for coming down to support us here in Wales all the time. Much appreciated. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Croeso nôl i'r rhan ucha y prif gylch yma ar ddydd Iau, dornod clo y sioe fawr yma yn Llanelwedd, a mae'n olygfa o didog fel bob dornod ola yn cloi'r sioe, le ni'n gweld y ceffylau gwedd. Lori Reid yn gwmni fi yn edrych ar y creaduried urddasol iawn, a mae 'na
gymysgedd o urddas a thywelwch yn perthyn i'r ceffylau gwedd. Oes, fel o'ch chi'n sôn fyna, maen nhw'n bictiwr I weld, chwarae o'r lliwiau, 3 mwnged o... na ni, mae yna canlyniad. Wedi penderfynu? Ydyn ni a 2-9-7 fan hyn, so Landcliffe Glacia sy'n mynd â hi o dan y perchnogaeth o Hugh Ramsey. Ac yn lun bendigedig, yn lun o'r gorffennol. O, ydy, a chi'n gweld y gwaith caled sy'n mynd mewn chod yr holl gwyn na, mae'r wyn yn y wyn, mae'r blew yn ystod yn y lle iawn, mae'r gwaith anhygol wedi mynd mewn I paratoi yr anifel yma. A beth sydd wedi bod yn wych yn sicr ers y llynedd yw y statws sydd wedi cael ei roi i'r ceffylau gwedd, y ceffylau trwm yn gyfan gwbl, achos mae yna bentre bellach ar eu cyfer nhw, mae modd mynd I weld nhw, mae modd mynd yn agos atyn nhw, a dod I ddysgu mwy am hanes a pa mor bwysig ac allweddol oedd y ceffylau gwedd a'r ceffylau trwm yn ddiwydiannol ac yn amaethyddol hefyd. Yn hollol, ie. Trwy'r hanes, maen nhw wedi bod yn bwysig iawn o ran ffermydd yn Cymru ac allan nhw oedd yr workhorses fel nhw'n cael ei gweud yn yna, so mae'n bwysig iawn bod nhw'n cael yr arhrydydd o fod yma yn y cylch. A hefyd, mae yna bwrpas iddyn nhw bellach o hyd o ran sioia. Oes. Yn urddasol, yn osgeiddeg ac yn fuddigol. Llon gyfarchiadau mawr iawn. Dyma ni, yn cynrychioli y ceffylau gwedd ac yn cipio y bencampwriaeth, mae Siodli Lady Elizabeth. Y gaseg wir wedi dal dychymyg a dal a chipio calon Jane Malkin. Llon gyfarchiadau mawr iawn iddi hi. Mae'r gymuned amaethyddol yn adnabyddus ac yn enwog iawn am ei haelion ni. A dyma chi ddau wrbon heddig, 2 ffarmwr sydd wedi gweithio'n galed iawn yn ddiweddar dros 2 elusen haeddiannol iawn, ambulans awyr Cymru a Prostrate. Will Workman a Eifio Morgan. Gwedwch beth yn gwmws ych chi wedi gwneud yn ddiweddar dros y 2 elusen yma? Wel, Will siarad I fi mewn y sioe blwyddyn yn ôl, a fydde gwaed I fi rydw i'n wedi gael challenge I chi. O na! O ie. Newyddion drwg o enau Will Workman. A rydw i'n pob tro Will yn gweud I fi challenge, rydw i'n Rhedeg? Yes. It's going to be hard. So, beth oedd y challenge? Cnaifio defaid mewn blaen bwch am 8 awr. A chi'n gyneuwyr hyderus tu hwnt ac wedi cneifio wrth blynyddoedd maith, ond hwnna'n dipyn o her? Do. Challenge o 8 awr ac 2 awr at a time ac O chi'n chwysu peintiau mewn trwyr? Ie. A sawl dafod wnaethoch chi gneifio mewn 8 awr? 8 awr. Sawl Dafydd. Sawl un wnaethoch chi wneud? Sawl un. Sawl dafod, ie. 90 a... 910. 900 a 10? 900 a 10. Oedd hwnna'n lot o ddefed? Yeah. And Will Workman, the 2 charities that you were raising money for are quite close to your heart. Yeah, in fairness, the charities we've chosen are very close to our heart. We lost a very good friend back in the spring. And in fairness, that was a real good boost to keep us going for what we wanted to do that day. And that was for Prostate Cymru. And just a quick message to anybody of our age, just go and get yourselves checked, guys, because it's very close to me. I've had issues. It wasn't prostate, but it happened to be something else. But if I didn't go for my prostate, they wouldn't have found that one. And air ambulance, all us guys who live in the country, when we do something stupid, which likes of us guys do plenty of stupid, we don't get an ambulance, we get the red helicopter to come and get us. So that's why we chose those 2 important charities. A'r cwestiwn pwysig yw, faint o arian ych chi wedi casglu?
I think. This year, yeah. Wow, that is absolutely amazing. Llongyfarchiadau chi. But on that point, what everybody has to understand, yes, we were the two guys out there that day, but the community and everybody who has raised and helped to do an event like that, it's not just the two guys out in the front. We did a big thing last year, so over the 2 years, there's been £70,000 raised in our Breconshire community, which is, to me, I think, it says a lot about the country community. And that's just for Prostrate Cymru and Aflansawyr Cymru? Yeah, well, the Royal Welsh Show did have a pull last year as well as well. Yeah. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn I chi, achos dwi ddim ar warau bach I chi'n gwneud rhywbeth tebyg, ac yn dangos cryfder a phŵer y gymuned wledig yn dod at ei gilydd. Llongyfarchiadau, Wil. Da iawn. Da iawn I Fion. Diolch, mae'n A neges bwysig iawn I unrhyw un. Ewch am brawf. Dyma ni nôl yn gogledd y prif gylch I fwynhau tymid bach mwy o'r ceffyl Rhanfryd. Yr adran o dan hyberniad Cath Davies o ger Tregaron. Y dosbarth yw yr ebol neu y boles orau. Allan o gaseg sydd wedi cael ei drefnu. Ond tipyn bach o ddosbarth yn hyn. Wi ddim yn credu bod wedi gweld cymaint o ebolion tu flan berniad yn yr adran hyn. So mae hwnna'n yn bleser gweld. Ac o'r pellter, ni'n ti gweld pa mor wahaniaeth mae'r anifeiliaid hyn yn gallu bod I atgofio ceffyl Rhanfryd I gystadlu yn y prif gylch fan hyn. Mae rhaid bod 12.5% o wad Cymraeg ono fe. Mae hwnna'n neud lot o wad arall sy'n gallu hyffeithio fel mae'r ceffyl yn disgwyl. Gofynnau gwestiwn bach I ti? Na, fe na fi na yn hwyrach, ond mae Cath Davies wedi penderfynu. Mae wedi penderfynu wrth y golwg. A mae'r wobr yn mynd, mae'r gerden goch yn saff yn dwylo. Ceri Lapping yn dyfe, yn paratoi a trafod yr enillydd. Ebol Thistledown I Sandy Anderson. A mae'r ebol wedi cael ei fagu wrth y march Command Performance. Ceffyl Tramor yw hwnna, ac allan o Thistledown Precious. Wel, dyma ni. Penderfyniad wedi bod o dan y beirniad Cath Davies yn adran y cyffyl Rhanfryd. Dosbarth bach annol, dosbarth bach da. Ond y gorau o'r ebolion y flwyddyn hyn yw un byd bach sydd ddim enw, ond pwy ots mae yna garden goch gyda fe. Ebol Thistledown ar rhan y perchynog Sandy Anderson. Well, Gareth and Kerry Lapping, looks like a very successful morning for you guys. Showing on behalf of Sandy Anderson of the Thistledown stud, and we've got 2 red rosettes. Kerry, what have you just won? Oh, we've just won the foal class. And what does that mean for the foals? Like, is it good to win this young? Well, yeah, it gives them a start in life, doesn't it? And it's always positive then for them to go on through their career then. And what is it, Gareth, that makes a good broodmare? I mean, this one's won the broodmare. She's produced a Royal Welsh winning foal already. What is so special about her? Well, to be honest, she bred in a very nice foal. Like I said, she just won the foal class as well, and obviously won the mare class herself. So, yeah, she's showing that she's got a positive future breeding as well as a show mare. And Sandy Anderson of the Thistledown Stud, a great supporter of this show. We've seen his breeds across the A's, B's, now the Park Breds, and sometimes we see them in the C's as well. He really does know how to breed a good pony, doesn't he? He does. It's an honour to work for Sandy and produce all the ponies we do. We're lucky to have these because it's a beautiful mare and foal. So we're very lucky to be on board. Well, you've got a championship to do, but I'll go and let you take your jackets off and have a drink of water now. Many congratulations. Thank you very much. Dwi wedi ffindio ardal brysur iawn yma hyn. Ardal y ffermwyr ifanc ydy hon, a maen nhw'n wrthyn berniadu cystadleuaeth gwaith coed. Dwi'n mae'n neud bocs adar, mae'n neud tŷ adar, a dwi wedi ffindio 2 sy'n newydd orffen. Dych chi'n laddar a chwys. Dych chi'n iawn, merched? Den, diolch. Siwan a Nel, ie? Ie. Sut daffi? Dwi'n eisiau pwyso na fo. Diolch saffi pwyso na fo? Di. Gobeithio. Chi di gael hwyl yn ni? Do. Be oedd canllawia neu gystadleuaeth, te? Adeiladu bwr adar. Mewn faint o amser? 2 awr. O chi'n gael 2 awr? Oedd. A be o gennych chi gychwyn? Just bren. Pentwr o bren? Ie. O gennych chi gynllun o flaen llaw neu be? O, da ni efo cynllun yma yma. Ond anos. Gennych chi restr torri fan hyn. Pwy oedd yn torri? Y 2 yn ni.
Mesur y diwedd, torri unwaith, ie? Mae'n bwysig bob tro. A da chi'n hapus efo'ch gwaith? Da, dwi'n meddwl. Mae iawn. Mae'n cystadlu brwd, mae'n does? Oes. Ond dwi'n mynd i gweld dwy ferch yn gweithio fel tîm o blaen. Da chi'n gallu cytuno rhaid da? Da, dim flwyddyn yma. Ond e los 2 blynedd yn dod pryn ni'n cystadlu efo'r blwch posio. O, ie wir? Ond neb blwyddyn yma, yn anffodus. Gan 18 oeddech chi? Ie. Da chi'n mynd i barhau efo'r gwaith coed a cychwyn busnes fo'ch gilydd? Falle. Dwi'n bo. Falle, da chi'n mynd i ddweud ne? Be da chi'ch dwy'n y coleg neu be dych hanes chi? Na i goffen ffached a mynd i brifysgol blwyddyn nesaf. Yes, i'n gwaith coed? Nage. Nage, be o ti'n mynd i wneud? Finance and accounting. O, mae eisiau brains y job ni. Oes. Pwy sydd wedi bod yn y ffordd chi te? Dad. Pwy di dad? Yn y spectols o'n O'n nhw'n draf yn Ian yn y spectols? Ond o'n mae gwaith cerig oedd o'n wneud? Ie. Mae'n dal y ffren hefyd. Ond sa'ch chi roi bai ar dad os ydych chi'n mynd ennill felly? Llwn. Mae werth i weld. Ydych chi'n mynd â fadra nôl wan i'w chaled. Den. Pwy sy'n mynd â fo, ti neu ti? Siwan. Siwan. Wel, pob lwc. I debwch chi gynta hefyd efo fo. Dwi'n bod e. Diolch o galon. Diolch. Wel, mae heddiw ma ar faes y sioe amaethyddol yn ddwrnod chwerw felys, oherwydd mi fydd Martin Geraint sydd wedi diddannu cenedlaethau o blant Cymru yn perfformio yma ar y bandstand am y tro dwytha, Martin. Tro ola, ie. Wel, tro ola yma, falle na i gwbl o bethau wedyn, lleol,
neu os oes galw anferthol. Enghraifft, mae'r urdd yn dod i Gasnewydd blwyddyn nesaf, maen nhw wedi gofyn i fi'n barod. Ond heddiw yw'r ymddeoliad swyddogol, a yn haws ffindo rhyw ffordd o ddweud dyma'r lle, achos dechreuais i ngyrfa yn Llanelwedd 20 mlynedd yn ôl. A sut dechreuodd hynny? Be ddigwyddodd? O'n i mewn grwpiau pop yn y coleg, a wedyn o'n i'n dda gyda phlant prynu, nid dyna o'n i'n gobeithio bod, o'n i'n siŵr bod yn popstar. Ti'n cofio? O, dwi'n cofio ffenestri. Dyddiad ffenestri, treiglad fferffaith. A wedyn, ges i fy newis i gyflwyno rhaglen i blant, quiz bach ar enw Pen a Chynffon, a ffilm o'n i fan hyn. Yn ystod wythnos y sioe, Yn ystod wythnos y sioe, 10 rhaglen, dechrau'r gyrfa ardderchog, ond o'n i mas o waith wedyn am 2 wythnos ar 10. Ie, wel, ie. That's showbiz. Ond mae rhaid bod rhywun yn rhywle wedi gweld rhywbeth? Do, a wedyn, oedd reswm arall yn ddiolchgar i'r sioe, achos ym Mhabell Esbyd nes i'r sioe cynta i blant, nid yn gyfer y teledu, jyst rhoi byw, a wedyn rhyw 2 flynedd ar ôl ni, sioe byw yn Ton yr Efail, arweinydd at Slot Meithrin, Plan y Plant Hep y Bach. A'r cyfan i gyd. A heddiw. Os ti edrych yn ôl ta, mae rhaid bod yna atgofion lu. Os yna un arbennig o'r bandstand ar gynulleidfa fan hyn? Dwi'n meddwl bod hwn yn siop ffenest ardderchog, achos nid yn unig y gynulleidfa sy'n gwylio, ond wrth gwrs pawb sy'n pasio, ti'n sôn am filoedd o bobl bob tro, a be wy'n trio wneud yw dod ar Gymraeg yn fyw, dod ar Gymraeg yn hwyl, lot yn waith yw dysgu Cymraeg trwy ganu a dawns. Ie. Dawnsio. Rwdolf na reit. Ond ti dal i gyfansoddi? Di'r caneuon mae dal i ddod? Dim lot. Pe bai rhywun yn... Be'r ffefryn ta? Be mae'r plant yn parhau ofyn amdano? Mae yna gan fach am ffrwythau. Dechreuodd fel gêm ar gyfer cola Fanta, ond afal oren banana. Da ni'n cofio o hyd, ydan. A wedyn, mae siarad Cymraeg fel magic, mae hwnna'n un eitha gymharol newydd. A wedyn mae un newydd, helo, sut wyt ti? Sut wyt ti fy ffrind? A sut deimlad ydi o i ti pan ti'n gweld y plant yn ymateb allan, dod o deulu o di-Gymraeg ac yn y blaen? Yna lot o straeon medra ti hadrodd am hynny, am y profiadau sydd wedi cael wrth i ddannu. Wi jyst yn teimlo balchder a bod i'n fraint i gallu gwneud rhywbeth fel yna. So fyddai'n cwpla'n llwyr, licen i falle wneud bach mwy o waith ar-lein a wy'n YouTube sensation erbyn hyn, ia? Ydw. Wel, ti'n sicr yn sioe Royal Welsh sensation. Felly mae'r sioe ola un am faint o'r gloch. Mewn tua 2 o'r 4:45 tan 5, a wedyn tata. Wedyn fydd hi'n bryd dweud hwyl fawr ffrindiau. Hwyl fawr, Martin. Hwyl fawr ffrindiau. Mae'n amser dweud am y tro. Ie, wel gawn ni ar ran rhieni Cymru am yr holl ddiddanwch, plant Cymru yn sicr hefyd ynde. Ga i wneud o fo ti? Afal, awran. Oren, gota. Afal, oren, banana. Ac os ydych chi eisiau blas o'r hyn fydd ar y bandstand yma am 4:45, dyma i chi, be fydwch chi weld. Diolch, Martin Geraint. Hwyl fawr am y tro. Hwyl fawr. Da iawn, diolch. Da iawn, wir. Mae gen i ffrind, ti a fi. Dwi'n mynd i ddysgu am bobl y byd. Dwi'n mynd i weithio ar y cyd. Dwi'n cofio geiriau mab y dydd i garu Duw ac i garu pawb fel fi fy hun. Diwrnod y pencampwriaethau yw hi heddi ar ddornod ola y sioe fawr yma yn Llanelwedd. Pencampwriaeth yr Hanfryd Cymreig i'r Cesig neu'r Ebolesi, sy'n cael ein sylw ni nawr yn rhan ogleddol y prif gylch. Felly fan hyn mae Basford Starlight o'r march Lytton Hyperion a'r gaseg Basford Stardust. Un sy'n cystadlu, ie, wir, a wedyn fe fydd Ardenhol Elenisia yn cystadlu. Ni'n gweld 1, 3, 5, 7 yn taro i gefen. Teg ato ni. Ydy pob un yn defnyddio beth sydd gyda nhw i gadw sylw y Cesig neu'r Ebolesi. Mae'n bwysig cadw popeth yn fyw yma. Ton cyffig y Black Opium,
yr gaseg wag ore, y ceffil tywyll, y ceffil du neu brown falle. Dyna beth yw y linell sydd yn cystadlu. Os na un, wyt ti'n gwybod bod fi'n mynd I ofyn? Wel, fi'n mynd I ofyn I ti trwy'n nawr. Fi wedi ateb ti digon. Dywysa di. Dywysa di. Beth wyt ti'n meddwl sy'n mynd I ennill, Gred? Iawn. Gad I fi fel Kathleen Davies gael cipolwg arall. Wy'n credu... Mae dy liged I mynd at y caseg fagu Fi'n credu taw'r caseg fagu fi ddi. Achos bod yr ebol yn bert? Na, y caseg llun. Na, fi'n... Mae'r un ar y dde o'r llun. Dyna pwy oedd y Mengampwr blwyddyn diwetha. Ond, dim blwyddyn hyn. Wrth gweld le mae'r steward yn pwyntio. Wel, Heledd Cynwal, wyt ti yn wedi gallu dewis yn dda ar ôl y blynydde yma I gyd. Da iawn, Heledd. Mae wedi talu ar ei ganfed bod yn eich cwmni chi gyd. Ac yn Is-Bengampwr yw yr anifel y gaseg wag oedd yn Bencampwr y blwyddyn diwetha. Wy'n sicr taw ceffil Sandy Anderson sydd wedi ennill. Ddim yn gyfarwydd iawn â fe. Ie, Thistledown Precious, ie? Sŵn o feli. Ie. Sŵn o feli, ie. O'r march, Renadine Royal Charm a'r gaseg Thistledown Annie Lennox. Well, Gareth Lapping, you've produced this mare on behalf of Sandy Anderson. I hope he's watching at home because you've just picked up the female championship in the Welsh Parkbreds. Yeah, it's unbelievable, to be honest. We certainly didn't expect it. That's the best way sometimes, though, isn't it? But I know that yourself and wife Kerry work so hard producing a number of different animals. What is the key to success? Could you sum that up? Oh, gosh, I don't know. I'm still trying to keep my wife happy, but no, to be fair, we put a lot of work and effort into it, and it ain't easy. And days, I guess, you've got to just enjoy it. Exactly. Well, you guys go and do that. I know you've got the overall champion to come as well. You've had a brilliant day. Is this the last of your competing now? Yeah, this is the last pony now, and that's the end of it. Hopefully we can have a couple of drinks later. That would be lovely, wouldn't it? Well, many, many congratulations and good luck later on. Thank you very much. Diolch yn fawr. Dyma ni felly rownd derfynol i'r cneifwyr profiadol 61 a 1. John Froggatt, Lloegr ar 1, Digger Baum o Zeland Newydd ar 2, Elfed Jackson ar 3, Hugh Rhys ar 4, Reinald Hughes ar 5, a Rhydwyn Price ar 6. Dyna chi y line-up i chi golwg ar arddull. Reinald Hughes o fan hyn yn mynd dros y studiau cyntaf lawr o pen ôl na. Chydig bach o waith ar y tansail, ond byddwch chi mo'i weld o ar hyn o bryd, ond mae Digger Baum eisoes ar y studiau hiriad. Ac yn y cefndir yma am eiliad bach, ac oeddech chi weld o, ac oeddech chi'n gweld hefyd Elfed Jackson wrth i ochr o ar y studiau hiriad yn barod, tra fod pawb arall fel tasen nhw'n gweithio I ffordd rownd yr ochr gyntaf na ar gyfer y studiau hiriad. Felly amser yn mynd a Digger Baum eisoes bron a cwblhau y cyntaf o 2 o 1. Felly mi fydd hon yn gymal cyflym dros ben. Lle mae Elfed ati yn y cefndir na. Chydig bach ar ei holi, ond dim llawer chwaith. John Froggatt yn troi drosodd mewn yn y pendrawna gyda Rhydwyn Price. Rhydwyn Price yn falch iawn o'i deulu. Y Philip Price I fab o'n cystadlu yn ystod yr wythnos hefyd. Felly mae yna olyniaeth yn myd y cneifio yma. Gan mi welson ni griw ifanc a ddawol dros ben yn perfformio ar y dydd llun ac wedyn ydyn ni'n gallu dilyn y trwydd trodd I heddiw lle mae'r cneifwyr hyn yn arddangos bod nhw'n dal ati yn gry dros ben. John Froggatt lawr am un arall ac ar 5 fan hyn mae Reinald Hughes rownd y gornel ar gyfer yr ochr dalu. Nawr te, Rhydwyn Price yn gosod yr oen I lawr o'n ac yn plygu ar gyfer y studiau hirion yn sbiwch ar Digger Baum, eisiau sy'n troi'r gornel ar ei ail oen. Mae ewn mynd I fod yn bell ar y blaen I bawb arall. Fe o fo ydy'r rheolwr carfan Zeland Newydd ac yn dal I gystadlu ac yn dal I gneifio, dal I ennill ambell I open draw yn Zeland Newydd agored pob
gwlad, felly dal I gneifio ydy'r neges o'r ffeinal yma yn sicr a llongyfarchiadau mawr I digybam a falch iawn o weld o drosodd o Zela Newydd gyda'i garfan o Jack Fagan a Heli Braddock. A llongyfarchiadau mawr ydyn nhw am ennill y prawf yn erbyn Cymru ddoe yn y sioe fawr. Heddiw, digybam y rheolwr sydd yn ennill ac Elfed Jackson yn ail o'r ychydig bach. Dwi'n teimlo'n underdressed braidd mae fel Ser Sais yn dweud. Mae yna sioe ffasiwn ar ei hanner yma yn adran ffermwyr ifanc. A dwi'n cael cwmni dwy glamorous iawn. Pwy wyt ti? Nelly. Nelly. Ego. A dych chi newydd fod yn cystadlu yn y sioe ffasiwn. Sut ath i? Dyw da, oedd rhaid ni fodelu a sgwrsio am sut oedden ni wedi gwneud y gwisgoedd. So, na, joio. A sut nathoch i'r gwisgoedd? Ai ofyn? Garedig? Mae bob dim wedi cael ei brynu o siop Elusen. Hen tablecloths oedd hwn. So wedi cael ei dorri a'i ail-nio. Mae Begw wedi bod yn uwchgylchu. Uwchgylchu, esbonio chydig o hanes. So, nes I gael patches o just defnyddio gwahanol a wedyn just sticio fo ar y jeans. A wedyn just troi ffrog hen. A wedyn ni'n neud o bach yn dynach, so bod o'n mwy ffasiynol I oed ni hefyd. Mae'n rhaid retro, beth Mae fatha rhywbeth o'r 70au. Yndi, o'r 80au dwi'n meddwl. Sori, 80au, ie. O amser fi'r 80au, yn trafod cyn hynny. So, da chi'n hapus efo'ch camp weithiau? Yndan, dwi'n meddwl nath o droi allan yn rili da. O, da, smart iawn. Da chi'n neud rai macho I ddynion hefyd? Na. Da chi ddim, o, rai. O'n i'n mynd I ofyn am hwnna. Dwi'n cedus o hwnna'n siwtio fi, ond mae'n atgoffa fi o ryw diner. Llian bwr diner, ynddo? Ie, dyna oedd yr syniad. Da chi'n dalentog iawn. O, diolch yn fawr iawn. Mae'r ffermwyr ifanc yma, be mae'n olygu chi fod yn aelod o glwb Caernarfon a mudiad Federasiwn Eryri? Mae ffermwyr ifanc yn gyffredinol, yn anhygoel. Does na ddim mudiad fatha'r ffermwyr ifanc. A, wel, sa chi byth yn cael gwneud hyn a barnu defaid a siarad coeddus o dan yr un mudiad yn un lle arall. A dwi'n meddwl na dyna sy'n gwneud y ffermwyr ifanc mor arbennig, dweud gwir. Clywch. Sgen ti rhywbeth I ategu dynnu be mae ffermwyr ifanc yn golygu I ti? Dwi'n meddwl bod o'n rili hwyr bod ni eisiau cael mynd at lot o lawer o bobl ifanc, a wedyn da ni eisiau cael mynd allan I cymdeithasu, a wedyn steth fel rali, a wedyn yr un dolyg yma hefyd. Dwi'n meddwl bod o'n rili llawer o hwyl. Dyle bo chi ar boster y ffermwyr ifanc. A mi sonioch chi am ffasiwn a sas yw ffas, falle. Ond I sas yw ffas yn golygu dim byd yn y sioe yma. Glwsoch chi am podiwm piw. Mae o'n glamorous iawn. A gan bo chi wedi siarad mor wych ac yn edrych mor osgeiddig a ffasiynol, chi sy'n cipio, wel, ennill y wobr a'r teitl ar mawr ar bri, ar mawl ar bri, byna ti'n galw fo, podiwm piw. Camwch ymlaen os gwelwch chi dda. Yna le chi'ch dwy na. Gwasgwch ymlaen. Sefed y ddwy ffasiynol ar hedd podiwm piw. Peidiwch â symud. Ti'n mlaen. A dwmswch. Llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. Mae'n un bencampwriaeth ar ôl y llall fel arfer ar ddydd Iau, diwrnod ola y sioe fawr. A wy'n falch iawn o weid bod na gwmni gyda fi eto. Rob Jones yn edrych ar bencampwriaeth y Merlod Cymreig Tape Cop, yr adran ec, i'r meirch, yr ebolion a'r adferch y gyrwod yn ôl. Ie, a gan sôn, mae penderfyniad wedi bod. Derek Dykes yn arwen march ei hunan a Joanne Nicholson. A hynny yw Crossfield Casino. Y march un, a fe sefodd y mas yn y dosbarth na, ac wedi cael ei fagu wrth march Crossfield Danny Boy, ac allan o cadfach request. Derek I weld yn hapus. Fel bydden ni. Mae yna rhywbeth am y dydd Iau pan wyt ti'n gweld yr hifen yn erbyn ei gilydd. Mae'n cynyddu drwy'r dydd pan ni'n meddwl am beth sydd I ddod a'r cystadlaethau sydd I ddod I orffen y sioe. Ie, odi, na, wyt ti'n reit hwnna. Ei fi, ar ôl gael gymaint o gyffylau trwy'r wythnos, bob dydd, rhywbeth sy'n still yn sefyll mas, fel tymor hifen, mae bown bod e'n special, ond mae rhywbeth amdano fe. Ie, y gorau o'r gwriw y flwyddyn hyn. Derek Dykes a Joanne Nicholson, lleol o Gymru. Wel, dyma ni. Mae'n amlwg
Bod yn dipyn o ffefryn gyda'r dorf yma ar ddornod ola y sioe. Mae ni y march 4 o'd a throsodd Crossfield Casino yn mynd a phencampwriaeth y Gwrwon gyda'r adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob. A Derek Dykes yn cyflawni I waith yn arwen yn ardderchog. Number 792, Steve Stinky. Wel, i'r rhai ohonoch chi sydd yn gwylio cefn gwlad ar S4C, mi fyddwch chi'n gyfarwydd ar foneddigaeth yma, Moira Blakeman, oedd na benod yn dod ar pantri Blakeman yn Gyfyrddin, oedd yn wych os gael ei nes i fwynhau, dod i'ch nabod chi gyd o'r teulu. Ond un beth o'n i ddim yn gwybod oedd bod Moira hefyd a digon o amser i wneud gwin. Fel wedys i yn y raglen in between, mae wastad yn neis i cael rhyw hobi bach a wyniaeth i beth ni'n neud bob dydd. A ti'n meddwl be yn gwaith y cwcan bob dydd a pethau, ond mae'n neis i troi llaw at rhywbeth arall sy'n wyniaeth i beth ti'n neud bob dydd, yn dweud. Ond mae yna sawl potel fan hyn, Moira, dwi'n lle ydych chi'n cael yr amser?
ti'n mo beth, mae'n proses diddorol ti hwnt, achos amser ti'n dechrau neud y gwinodd, ti'n rhoi nhw'n y demijohns a'r airlocks ar y top, a mae'n diddorol dros ben, achos mae fel orchestra bach, achos amser mae reina'n gweithio, a maen nhw'n popo, mae rhyw sŵn bach, a mae cwmni'r ti ar hyd y lle, ti'n hod, dy fe? So na, mae'n proses diddorol. Ti wedi droi at y cardiau i gyd, dwi'n gweld enw Moira am bob man. Dechrau fan hyn, ail yn fyma am Hotel y Wîns Ginger, Sinsir. O, ti'n mo beth? Yr unig ffordd i fi nico ginger yw wrth i yfed ginger wine, adeg nadolig i ti nico'r ginger wine. A mae hwn yn gwyn bach digon rwydd i wneud a digon glân, achos amser ti'n meddwl am ginger, mae'n golau. Wyniaeth i mwyar neu rhywbeth fel la, mae'n mwy brwnt a ti'n modd y coch den. Ond mae ginger, mae'n neis, ti'n modd? Reit e, ginger wine y fanna. A mae'n eitha felus. Reit, mae'na ail y fanna hefyd am beth oedd hwnna. Be sydd y fe'n am yna? Sweet bread, sweet coch lelis fanna. Yr mwyar, tald, na'r meddylwch, mae mwyar am fynd yn un y cloddiau. Dim ond siwgr, mae'n costi ti. Achos fi'n bach yn deit, dim cardi, ond mae'n neis. O fan hyn, casgliad o dair Hotel y Wîn, sych cymedol y melys, cerdyn coch, da iawn. O'n i'n bles yn o bore di syl, a altres i'r un canol, a pan roies i'r tri lliw at ei gilydd dydd syl, felly fi'n bles o hwnna. Ond ti'n meddwl, mae'r gwinodd mae gyd. Os nag oes gas i weld nhw, mae'n amlwg bod y beirniad yn deall ei waith, yn dweud, bod wedi dewis y blas i beth i fi'n licio neud. A sut mae cael, mae siŵr oedd balans am hwnni, oes, pan ydych chi'n bendant, achos ti'n meddwl, mae rhaid ti'n neud cymysgedd o gwinodd sawl un, yn meddwl bod ti'n mynd i roi nhw yn y sioe, achos mae eisiau yna dywys arno ti o felys i sych, o gwen i coch i yr rosau den. Be di'r un anoddau i wneud ta? O ran melys, sych? Sym gwaniaeth. Na gyd o'r secret i hwnna i faint o siwgr i ti'n rhoi mewn. A ti'n meddwl mae mwyar, mwy felys ta beth y ti ddechrau. Nes un rhyw dro a taten. O ie? Potato. Ie. Ti'n meddwl beth, mae'n neis. Mae'n diddorol o di. So, o di, ond na, jyst rho llai o siwgr yn dyn nhw. A'r rhwbob wedyn, mae hwnnw mwy siarp. Mae hwn rosé. Mae yna rosé, mae'r un sydd wedi ennill, golden leith o fanna. Ie. Yn o leiach o dipyn eich rosé chi. Ie, ond cerdi i tafan, cyd i gwneud lliw o rosé wain, sydd ti? Mae'n dibend o pwy ffrwyth maen nhw'n defnyddio. Na gyd i hwnna. Beth sydd yn ei chi, ta? Wel, y secret yw slops. A gwynodion i gyd, fi'n rhoi nhw gyd nôl mewn i jar arall, a gwynodion i hwnna, mixed fruit i fi'n galw fe. So pidwch wastod dim. A mae hwnna'n dod i gwyn arall, wedyn? Sa'n nico wastod. So sawl Hotel y Wîn fysa chi'n gwneud mewn blwyddyn? Ydy'n dibynnu ar y tymor? O di, ond ti'n meddwl beth, mae lot o rein wedi gwneud dros y blynydde. So mae wastod y dewis y ti wedyn i mynd nôl i... Ond dyn nhw gyd ddim yn cadw cystadlu gilydd, nac dyn? Ond mae'r elderflower sef wedi cael fyna, i fi, it's liquid gold. A pan welis i gyda nhw di llun faint o'n nhw difed, a meddylis i'n unan. Mae nhw wedi cael blas ar hwnna. Yndyn nhw? Hotel y Wîn perth cymhedrol felys. A mae hwnna, i fi, ti'n modd, mae hwnna'n spot on. A fi fel, o'n i'n mynd gwybod bod fi wedi cael y garden air. O, mae honno di dod hefyd? Ie, honna yw'r un gorau sy'n ma, o'n o gyd. A ti'n meddwl beth, I got quite emotional. Achos o'n i'n mynd gwybod nes nos fawrth bod fi wedi cael hwnna. Sut gyda chi wybod ta? Pwncol wrth yn frawd. A beth ddod o? Wel, neges trwyddo, ond o'n i'n cwmpo i gysgu am 2 awr, a wedyn dines i lan, a wnes i, a dath e digrin i ligad i, achos hwnna yw'r pinnacle. Wel, be fydde ddeud? Na. Llong gyfarchiadau? Diolch yn fawr. Sgynnych chi wydro bach i ni gael? A eisiau mwy na gwydred. Briliant. Llong gyfarchiadau mawr iawn, Moira. Thank you. A diolch am gefnogi'r siow, ynddo? Wel, mae'n bwysig neu bydd ni'n colli gyd o'r cystadlu. Pidwch byth meddwl bod chi ddim digon da. Neu bydd yna byth cystadlu i neb. Na. An unrhyw beth. Na. Na fo. Na fo. Diolch yn clywed? Mae Moira'n dweud. Thank you. Diolch. I ni mwynhau yr olygfa fel arfer yma o'r brif eisteddle. Dyna'r lleini yn y canol ac ni'n troi'n llyged nawr at bencampwriaeth yr hanfryd Cymreig ar gyfer y meirch, yr ebolion a'r adfeirch. Ar y chwith, Kathleen Davies o Drygaron wedi bod yn mwynhau beirniadu yn ystod y dydd ac yn edrych ar yr amrywiaeth sydd mor nodweddiadol o'r bryd yr hanfryd yma. Cyment o wad gwahanol gyda'r 12.5% o wad Cymraeg a Rob Jones wrth yn ochr i. Ie, ni'n gallu gweld mae'r dewis rhwng y ceffil a'r poni sydd drws nesaf o fe.
Ni ddim yn bell off. Nadyn. Y ceffil geiff i'w ychydig. Ti'n meddwl ni? Dwi'n credu ni. Gewn ni gweld. Ochr yn ochr ti'n gweld. Ie, dyma'r dewis. Dyma'r dewis. Ti'n credu y ceffil i ffai? Be sy'n digwydd nawr? Be sy'n digwydd nawr? Mae rhyw newid na, mae wedi penderfynu os ydw i'n gweld y gwir yma. Mae nhw hared yn ni. Mae yn wared yn ni. Ydy, mae yn. Kathleen. A'n well bod yn sicr ac yn siŵr, ie, dyma Cath yn cymeryd yr rhiban a pencampwr. Ydy, mae di newid munud ola eto. Ydy, Wyn Morris wedi cadw fynd a ennill y poni bach hyn yn y lledd y dosbarth y meirch, a mae fe wedi mynd mlaen i fod yn pencampwr y boes. Môr hôl Peter Pan am ar rhan perchynog Mandy Godden. Môr hôl Peter Pan wedi bod yn llwyddiannus iawn dros y blynydde, a wedi cael bywyd newydd mewn ffordd mewn dwylo Wyn Morris o Sir Benfro wedi cael ei fagu wrth y march. Stanley Grange Cocksure ac allan o Môr hôl Tinkerbell. Ond, rhaid cofio fyd, isbencampwr o'r gwryw yw gofio'n iawn Hatter, a dyna fe Hatter Hall Strumblehead i Eirig Einon. Eirig Einon hefyd wedi cael wythnos i'w chofio. Ond dyma ni, Môr hôl Peter Pan. Y march a tha hi ym Mhencampwriaeth gwrwedd yr Rhanfryd Cymreig. Dyma ni Wyn Morris wedi wneud campwaith heddi ac yn cael y cyfle i ddangos doniau y march arbennig yma o flaen y gynulleidfa. Môr hôl Peter Pan yn ennill Pencampwriaeth yr Rhanfryd Cymreig i'r meirch, yr ebolion neu'r adferch, ond y march a tha hi. Mae yna dipyn o gynnwr fy mae nghanolfan gynifio meirion rwan. Da ni'n edrych ar yr hynafiaid o 160 oed yn cynifio ar hyn o bryd ar stondin rhy fur. Mae Hywel Hafard, Stella Pew ar y 2, Clive Hamer ar 3, Alwyn Mancini ar 4, Andrew Morris ar 5, a draw yn y pen draw na mae Brian Sankey. Stodio hirion fan hyn i Andrew Morris, a dyma ni'n olwg ar Hywel Hafard. A wedyn i penwael Andrew Morris ydy hwn, a pam bo hynny yn cael sylw genon ni, wel achos Andrew Morris ar hyn o bryd sydd ar y blaen o ran cyflymdra o chydig bach ar ei ôl o. Mae Alwyn Mancini cyn reolwr Carfan Cymru ac wedi treulio lot o'i amser yn ddiweddar yn sganio yn Zeland Newydd dros y blynyddoedd ac ar ôl iddo fo arafu chydig ar y cneifio. Dwi'n methu rhoi'r gorau i'n gyfan gwbl, mae'n amlwg mae'n dal isio parhau i gystadlu Andrew Morris. Felly jyst golwg rwan ar Brian Sankey yn y pen draw yn tan gorffan yr oen yna o fi prim yna 5 ar y gorlan ar hyn o bryd. Felly lle mae Hywel Hafard yn rhi fôn y frawd i beth sy'n galw tywydd y dydd wrth gwrs, sef Gethin Hafard a Brycheiniog ydy Sir Nawdd ar gyfer eleni a llongyfarchiadau mawr iddyn nhw am ei llwyddiant. Mae hwn wedi bod yn sioe drefnus dros ben, daclus dros ben ac yn ddathliad o amaethyddiaeth Cymreig ar ei gorau. Andrew Morris fodd bynnag rownd y gorau la fo, clirio'r foch y fanna, ac wedyn Clive Hamer yn sydyn yn dod i'r golwg y fanna. Rheolwr newydd Carfan Cymru yn dod rownd y gorau ar oen rhif 3 allan o 5, cofiwch 4 allan ar hyd y bwrdd ar hyn o bryd gan am un oen ac wedyn draw ar hyd yr hes. Be mae sefyllfa pawb arall, Clive Hamer i mewn ar gyfer ei 5 oen rwan yn gredu ac tynnu'r cortyn na. A'r cortyn na wedi wneud allan o wlan erbyn hyn. Cwmni'r enw Sustainable Rope sydd yn datblygu'r syniad yna. A llawer o bethau eraill wedi cael ei gwneud efo wglân y dyddi yma. Defnydd mor hyblyg ag ydi o. A dyma ni'n wrth eto rwan golwg ar Hywel Hafard, y pen arall yma. A rei bedwerydd, jyst ychydig bach o drawiadau oen yn anesmwytho. Ond da ni'n troi'n sylw at Andrew Morris o fan hyn sydd ar yr ochr dalu rwan i chi. Ydy, mae o di achub o blaen ar bawb arall. Os o'n i dweud, Mancini'n troi'r gornel wrth i ochr o. Ond Andrew Morris sy'n mynd â hi. Llongyfarchiadau mawr fod yn colchi Andrew Morris. Nesa ato fo, chydig bach o eiliadau ar y dde fanna i Alwyn Mancini bwyso'r botwm coch. Mae o'r rhyngdyn nhw i dau, dwi'n credu. Gai gneifio'r taclus iawn, ond dwi yn mynd i roed yn arian i ar Andrew Morris.
Mae pawb yn siŵr fo'n gwybod erbyn hyn bod fi chydig bach yn nerfus pan dwi'n dod i ganol y moch gwta yma. Dwi'n mynd o'r hoff ohonyn nhw, ond dwi'n hoff iawn o'r dair yma, rhaid i fi ddweud. Gaethon ni sgwrs llynedd, ynddo? Do. Ond da chi wedi tyfu. Ydyn, bach. Da chi'n dal rhan enwau? Ydyn. Mari, Hannah a Nancy. Tair chwaer. Cymryd y siar a poen i'n byd yn ôl. Da chi'n cofio tair chwaer yn eich? Sôn i mor dda na yn canu. Da chi'n iawn am ganu. Reit, da chi wedi cael llwyddiant eto lenni. Ydyn. Sawl carden da chi wedi cael? 3 cynta, 5 ail a 4 trydydd. Waw, reit, nhw'n i fynd trwy nhw'n sglo bach. Iawn. Nhw'n i dangoswch chi pa rhaid i rai chi fan i wan te. Oce. Elvis. Aha. Parem yna jokes fi, please. Sorry. Nid rhaid all shook up. Sorry. Reit, awn i mlaen. Be sy'n nesa? Ianto. Ianto, reit. Dilys. Pwy sy'n dewis yr enw yma? Ni. Chi sy'n dewis? Ydych chi'n cael cyfarfod pwyllgor neu rhywbeth i dewis enwau? Wel, mae mam yn rhoi entries mewn i'r sioe Frenhinol, a dyma mae'n gweithio ni iddo lan o enwau. Right. Bach yn last minute, ond... So ni'n dweud bod yna waith meddwl, dwi'n licio'r enwau yma. Bach o waith meddwl. Reit, Nancy, beth sy'n gen ni nesaf wan te? Pwy di hwnna? Martha. Honna di cael carden goch hefyd? Ydy. Be di hanes Martha? Be mae'n dweud fyna? Blwydd a hanner. Crestyd saw. Dyw, dwi'n callach. Be di crestyd saw? Amser ma ar y pen fyna, mae fel sefyll diamond bach yn y pen ein wyn. Incrested. Da iawn. Oce. O'n i'n mlaen. Oho, dyma fo'n ffrind i fan hyn. Eiron di hwn. Ti'n iawn, Eiron? Dwi'n mynd dal ti lenni nes di grafu fi llynedd. Eto grafu fi llynedd, o'n Nancy? Do minad, do. Awn i mlaen eto. Tid, Nancy. Tid, dewch. Pwy sy'n fan hyn? Teifi. Bryn wedyn. Bryn. Ar y Bryn roedd pren. Bobby, iawn. Galwch chi fynd? Myfanwy. Pam fod dicter o Myfanwy. Reit, oce. Tani. Eileen wedyn. O bobl y cwm? Wel, Dim Eileen bobl y cwm. falle fydd hi yn seren. Seren, ar diwedd y dydd. maen nhw gyd yn ser, a da chi yn ser. Ydyn. Daliwch mlaen am munud. Ddim mochyn cwta di hwnna. Na, crwban. O'n i'n gwybod neu crwban oedd o. Sorry. Mae'n iawn. Nancy, pwy di hwnna? Emrys. Emrys. A ti sy'n bia Emrys? Ydy o'n cnoi? Na di? Gai ddalo? Sut di fod i ddalo? Wrth i ben? Fela? Oce, diolch fel i fi te. Reit, dwi'n i ddalo fel archwch. A wedi'n gweithio fi'n fyny. Fe'r amwythio dda fela. Be di hanes Emrys? Lle gathoch chi Emrys? Gaethon ni Emrys hydref llynedd. O le? O Abertawe. O Abertawe? Do, wnaethon ni achub achos oedd ddim wedi cael bywyd da iawn yn Abertawe. Oedd o'n drist? Oedd o'n drist, oedd. Mae allan o'i gragen wan. Ydy, mae allan o'i gragen nawr, ydy. A mod i gael carden goch heddiw? Ydy, wedi cael carden coch. Wel, wir. Da chi wedi bod yn brysur iawn, a da chi wedi bod yn bwydo pob peth heddiw yn y shed ma? Ydyn, ydyn. A dŵr i bob peth? Di hwn yn cael dŵr? Cael bath unwaith yr wythnos. Na siwt mae fe'n soco dŵr, a na siwt mae fe'n cael dŵr. Yfe dŵr y bath? Yfe dŵr y bath, Mochen Emrys. Wel, Nancy, cymer di hwnna'n ôl, wan te. Diolch o galon. Llon gofechadau mawr i chi'ch tair. Diolch yn fawr. A gwni sgwrs blwyddyn nesaf, to? Iawn, Emrys? Iawn. Diolch, ferched. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Mae'r foment fawr wedi cyrraedd y gystadleuaeth fawr, pencampwriaeth y merlod Cymreig, yr adran ec, y gorau o'r adran yma. Lle mae'n gyfle i ni gael cipolwg eto ar yr rhai ddath i'r bryd yn y gwahanol ddosbarthiadau. A dyma'r gaseg fagu hun, Menai Curiosa. Fel wedes i, sydd dosbarth yr cysig fagu hun. Yn berffaith ar y diwrnod, mae honna fel pictiwr nesa i'r dde, Simon Charlesworth a Neuadd Park Black Dress. Yn y llydd dosbarth yr cysig gwag ar y dde. Dyna'r ddwy fenyw sy'n cystadlu. I ni'n gweld Nicola Jones, y beirniad, cael sgwrs bach gyda un o'r stiwardiad, falle bod na benderfyniad yn weddol gloi. Wel, Rob, le i di? Werth sôn am
y ddoi farch sydd wedi cystadlu. Crossfields Casino. Mae'r penderfyniad ar fi'n dod, Rob. Beth am ti? Ar y diwrnod, cofia, mae rhaid sport yw e. Mae rhaid bod y ceffil yn berffaith ar y diwrnod. Yn lygad i mynd at ceffil mennau. Ta pwy sydd wedi paratoi a bwydo trwy'r geia yn heiddi gwobr bach ei hunan. Ac o fewn eiliad, fe gest ti fi'n iawn. Da iawn. Da iawn wir. Oedd hi yn sefyll mas. Wyt ti'n cytuno? Mae'n batrwm. A mae'r dorf yn cytuno yn sicr. Felly mae'n swyddogol. Menai Curiosa sydd yn ennill pencampwriaeth y Merlod Cymreig teip cob a hynny am y trydydd tro yma yn y sioe frenhinol yn Llanelwedd. Felly tipyn o gamp ag amgreadur. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw. Wel, Thomas Jones o Frydfa Menai ger Llandystil. Nes ti weithio fi gynne, o'n i'n mynd disgwyl yn lle dosbarth. A nawr wyt ti'n bencampwr yr adran ec yn Sioe Frenhinol Cymru. O, to e, mae'n deimlad anygol i ennill. Sa'n sy'n geiriau i gael, really. O'n i ddim yn gallu gweld yn dod, ond unwaith i'n dechrau mynd trwy'r teip, cael nôl i'r teip, y pony teip na. O'n i'n meddwl, falle bod bach o sniff, dau. A i fod yn deg i'r gasau fach athi trwy dydd, so allai'n gofyn rhagor ddi. Wel, a ti trwy dydd, ti wedi bod yn redeg fel, di'n wyllt fel sfi'n onest, ond beth oedd yn hyfryd fe, os fi'n iawn, ceffil eich anti-awncl oedd yn y gil wobr. Ie, na ni, a fi'n rili bles i Sian a Dafydd neu y parc yn dod reserve. Fi'n cefn nhw'n match lan yn neis ar y byn diwedd. Yr un teip o poni, so ie. Nhw'n bar rili bert, o'n nhw. Wel, mae gyda chi fwy o redeg i wneud, achos mae yna bencampwriaethau eraill i ddod nawr diwedd y dydd, felly wyli ti'n mynd i gael paned o bach o ddŵr, tynnu'r wasgwr off am bach, nes bod ti'n goffod yn ôl mewn. Ie, ti iawn, diolch yn fawr Anna. Dim problem, diolch i ti, llongyfarchiadau.
Da ni'n ôl efo'r coed, a mae yna gystadluaeth newydd gychwyn, y pren yn sefyll, neu'r bloc yn sefyll. Bill Hwaci'n cadw cwmni fi, mae yna rai de fan hyn. Mae'n bloc yn sefyll, a mae Dale yn just yn smashio fewn. Wow. So mae'n... O na, bwy o Tasmania. Pimp strikes a mae'n off. A mae pob arall yn dal yn chopio. Ar Albanol. Graham yn gwneud y job da. Sut o'n gallu gwneud am mor gyflym? Achos oedd hi fwyell yn well neu be? Mae technique a power are the main things. So wedyn, dipyn bach mwy o sharp ar y bwyell. O'ch chi'n dweud cynt bod o Australia ac yn torri coed caled. Mae torri gum ag hardwoods yn fanna. Oh, right. So mae'n used to smash your... So mae hwn fel banana. Yeah. Chop your trwad. Pawb wedi gorffen, ond Dewi Piw ni. Ond diolch yn bell ar ôl, mae Dewi wedi bod wrthi bob dydd, ynddo? Mae Dewi yn trio hard, mae galad, ond mae'n gwneud y job go iawn. So, mae y cwrw neithiwr yn dod allan. Dwi'n meddwl, dipyn bach, Well done, Dewi Piw. Wel, mae'n dweud, mae ddim yn afod ddim byd ar ôl 11 neithiwr. Rwy'n yn coelio fo. Dra ddiwedd honna, Bill. Diolch am y sgwrs. Croeso, dim problem. Does dim rhaid i chi fod yma i fwynhau'r sioe. Ymunwch yn yr hwyl drwy'n dilyn ni ar Facebook, Instagram, X a TikTok. Ar Facebook ag X, chwiliwch am y sioe i wylio clipiau o'r holl arlwy, y cystadlu a'r crwydro. A gewch chi Instagram a TikTok S4C am geipolwg tu ôl i'r llenni o'r sport a'r sbri. Ac am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Ewch chi s4c.cymru. Not the best, but you're the best looking here anyway, so... Drwy gydol y dydd, i ni'n adeiladu tuag at uchafbwynt. Dyna beth i ni wedi bod yn neud. Ar ddydd Iau, dornod ola y sioe fawr yma yn Llanelwedd. Rob Jones wrth yn ochr i, wyt ti'n tymlo fel sut ti'n dringo ysgol trwy'r dydd Iau? Odyn, hyn i yn dringo yma. Ond mae penderfyniad wedi cael ei wneud yn syndod. Ac yn gloi fyd, dyw Cath Davies y beirniad, dyw i ddim yn hongan bwyty. Mae'n bendant ac yn siŵr yn ei barn. Ac fel i ni'n deallu ar hyn o bryd, enillydd prif bencampwriaeth yr adran y cyffyle rhan fryd. Ar hyn, wedi digon siŵr bod y penderfyniad wedi cael ei wneud yn glir yw i Sandy Anderson a Thistledown Precious oedd y gaseg fagu yn yllodd yr dosbarth na. Gareth Lapping, sydd ar ei phen hi yn bles iawn, cwtch fach i'r beirniad. Ac yn eiliad gwerthfawr iawn yn sicr. Bydd e'n werthfawr i Sandy sydd wedi magu'r eboles hyn. A Gareth Lapping wedi wneud camp ardderchog fan hyn yn dangos Thistledown Precious a Riore ar ran Sandy Anderson. Ac unwaith eto, yr ymddiriedeth yma rhwng y person sydd yn berchen a'r person sydd yn dangos. O, di wir, ie. Gofio mae'r gwad sydd wedi creu y gaseg hyn, Rendine Royal Charm, ac allan o Thistledown Annie Lennox. Wy'n werthu'n tyma bach, ni o hyd yn sôn am Sandy Anderson a pwy mor llwyddiannus mae fe yn yr adrannau Cymraeg pur. Ac ni ddim wedi gweld lot o fe blwyddyn hyn, ond boom, dyma fe yn troi i lygad at yr adran rhanfryd. Dwi ddim yn aml wedi cael dim byd rhanfryd. Ond dyma Sandy yn llwyddiannus to wrth dechrau troi i lygad a cystadlu yn y cyffil rhanfryd. Ac allu di ddim wneud lot well na'r tro cyntaf yma yn y sioe frenhinol. Number 1369, Sandy Anderson, with Thistledown Precious. Y gaseg fagu a thahi. Dyma chi, i chi'n edrych ar ben campraig yr hanfryd Cymreig yn 2026. Thistledown Precious yn eiddo i Sandy Anderson. Fe yn berchen ar sioe ceffyl y flwyddyn a bellach yn berchen ar gaseg gwerthfawr iawn. Gwych o waith hefyd gan y dangosydd Gareth Lapping. Gareth Lapping, champion Welsh Park Bred at the Royal Welsh Show.
Oh, we can't believe it. Especially last year we was champion with a stallion, and obviously now with a broodmare. You've got a bit more to do this afternoon now as well, haven't you? You thought you'd finished. Yeah, I did, to be honest. I think the mare want to finish as well, to be honest, but we don't mind. It'll be good just take part. Yeah, definitely. And you've got a couple of hours now, a bit of downtime for yourself and the mare and foal, because there's a lot for the foals as well, isn't it? Yeah, it is, definitely. Yeah, she's tired. She probably want a little bit of a rest, but I'm sure they'll enjoy coming back in. I'm sure they will. And this massive grandstand here really does make them come alive, doesn't it? Oh, definite. Yeah, it does lift them up, and she seemed to enjoy it, to be honest. And you? Yeah, oh yeah, I love it. All the running, you love it. Yeah. Well, many, many congratulations and good luck in the championships later on. Thank you very much. Diolch yn fawr. Mae'r ras nesaf fi'n cychwyn yma yn yr adran goedwigaeth. Y pren yn sefyll neu'r bloc yn sefyll ydy'r gystadleuaeth, a mae'r goreuon yn fan hyn heddiw. Ac mae gen un o'r goreuon efo fi wrth ochr fi, Bill Wacky. Wel, ie, mae'n ffastwch yn y fama, a wedyn mwy lawr a dipyn bach y slower. So, so hain di'r goreuon ochr yma. Keep an eye on this one. Matthias Klima. Matthias Klima, our Czech Republic. Dwi wedi gweld o wrth drwy wythnos a mae'n dipyn o foi. Fyna goed yn tasgu fan hyn. Just iawn, mae Dave Thomas yn local boy, a mae'n torri go iawn hefyd. Ie. A dwi'n gesio mae Dutch ydy'r nesaf. Sut mae clues yn dyn hynna? Allwch chi'n colli nhw'n sicr. Mae'n sefyll allan chwedig. Nice gweld y boys o'r iseldiroedd drosodd ma'n dydy. Ie, mae'n actually, mae loads o Europe yn dod drosodd. Yn cefnogi chi, amlwg maen nhw'n licio bod yma. Mae'n hwyl a sport a banter. Andy, ie. A mae good souls hefyd, ie. Gwyddel wedyn, Seamus. Seamus, Wirddon, ie. Ffwrdd ni te. O'n i'n sôn gynt, mae 5 swipe oedd angen ar un ochr efo'r rhain yn nhw. 8, so mae 8 hits ar y ffrant. Dwi'n meddwl bod David Thomas chydig o'i flaen am mod i troi'n barod. Pwy sy'n mynd i fynd â hi, mae'n agos. Ar Io, Matthias oedd o hefyd. Ie, Matthias yn neud 8. Chwarae teg. Kevin, ie. David Thomas, mae o'n agos iawn, mae jyst am mynd. Un arall. Dave Thomas, ie. Da iawn, Dave. Ond jyst yna. Mae just stuck one. A Rowan Luxton di gorffen fa hwnna hefyd. Rowan Luxton yn off. A'r dyn o'r iseldiroedd, a Seamus di gorffen. Ie, mae o'n, ie. So Rowan Luxton trwy ar y round nesa. Into the finals. So fydd na 8 yn mynd trwad i'r final nes ymlaen? Ie, wel, dau per heat. O, wel ai. Ie, mae dod trwad. Gwni weld pwy fydd nesaf. Diolch, Bill. Ie, croeso. Pencampwriaeth y Tom yn Sprightly mwyn dewis y gorau o'r adrannau Cymreig. Mae'r ABCAD i gyd wedi ennill i siar. Y gorau o'r bridiau Cymreig 2019. Wedi dewis yr adran B, Llanelwedd Heartbeat. Yr adran C, Donis Dictarfyn. Ond yr adran A sydd wedi cipio'r 2 ddiwetha gan brofi nad maint sy'n diffinio mawredd. Yr adran A. Coron drifflig i'r adran A eleni tybed? Gan i weld. Prynhawn da a chroeso nôl i brif gylch y Sioe Fawr yn Llanelwedd ar ddydd. I ni'n tynnu at y terfyn, ond cyn bod ni'n ffarwelio am y tro ola, mae yna dorchu llewis am fod. Sawl pencampwriaeth i ddod cyn i ni goroni ceffyl gorau Sioe Frenhinol Cymru 2026. Wel, maen nhw'n sôn am graig yr oesodd, mae yna 2 wrth yn ochr i heddi, a wedi bod yn gwbl gadarn drwy gydol yr wythnos, Rob Jones a David Oliver. Diolch yn gyntaf am eich cwmni, a mae'n braf i orffen yr wythnos yn eich cwmni chi'ch dau hefyd. Dwi ddim wedi benni to. Nage. A mae wedi fod yn pleser bod â ti fyd. Gymryd i bach o amser, Rob, ond na fyd. Mae wedi bod yn iawn. Mae David ddim wedi gweud i'n byd to. A mae rhaid i ni longyfarch, David Oliver, wedi cael bore buddiol iawn. Do, bore eitha prysur yn dangos yr adran ec, felly mae'r coes wedi blino erbyn hyn.
Ond do, fe nath yn dda, do? Do, gyda ni trydydd dosbarth cyntaf bore yma, cysig gweigion, a trydydd efo'r march yn gynharach, felly yn hapus iawn. Gwych. Ond y fe, wedys i torchi llewis, felly nôl at ti at waith nawr. Ti'n gwisgo dy het arall. Ac i ni wedi bod yn croesi sawl cymal cyn dod i'r diwedd fan hyn ar gwahanol bencampwriaethau. I ni'n edrych ar cwpan fethol Tom and Sprightly gynta. Ac i esbonio, dyma fydd y goreuon o'r 4 adran yn yr adrannau Cymraeg, yr adran A, B, C a D yn dod nôl i gystadlu yn erbyn I gilydd. Tu flaen I ni nawr, I ni'n gweld y cyntaf o'r 4 fe fydd yn gystadlu. Ac crwmpwel Blue Painter yw'r march gorau yn yr adran A ac wedi cael ei goroni bengampwr yr adran fyd. Dyma ni Nicole Kelly yn dangos y march yma o Coed Poeth Wrexham. Ac mae dad Nicole, wrth gwrs, sy'n berchen y ceffil yma. Dave Kelly ac fi sy'n siarad efo pnaw yma. Oedd o mor emosiynol am ennill y bencampwriaeth yma yn y sioe. A maen nhw'n deulu hyfryd ochr y Wrexham. Yn gefnogol iawn o sioe yn ein ardal ni ac falch bod nhw wedi cael y llwyddiant yma yn y sioe. Yn beirniadu y cwpan yma, cwpan bethol Tom and Sprightly, mae Christopher Jones. A mae ffaith ddifyr am Christopher wedi dod I bob un sioe ers iddo fe symud yn Llanelwedd. Ac yn croesi nawr mae enillydd yr adran B, Moel Garnedd Mimosa, yn berchen I Nel Llywelyn Williams. Caseg wag, ennill y dosbarth na yn yr adran B. A wedyn cael y goron o fod y gorau o'r adran B, pencampwr. Pencampraig yr adran. Menai Curiosa. I brydfa Menai. Pencampwr yr adran C. Caseg wag, caseg fagi ifanc oedd hi yn dyfe. Hun oedd hi, dyna dosbarth enillodd hi. Ac un I ddod, a tipyn o gefnogaeth fan hyn hefyd, I enillydd yr adran D, y cobiau, Glyn Coch Capira, o brydfa Glyn Coch. Caseg fagi eto. Hwn yn enillydd poblogaidd ddoi, Rob. A drech ond mae ar dan yn diwy. Hwn I ath I gedre falle I gael cysgu yn gwely bach I hynna'n a dod nôl bore yma. Digon amser I wneud ni, dyma Chris Jones. Gweld yn yr het bowler. Ac o'n i'n sôn bod wedi bod I bob un o'r sioe ers iddo fe symud I Llanelwedd yn barhaol. Adi. Mae Chris wedi bod yn sylwebu am blynyddau yn y sioe yma. Lwyddiant arall mae wedi cael yn 2006, dwi'n credu fe gath fe oedd wedi magu caseg o enw Llamrilo Sam. A fe ath hi mlaen I ennill y gystadleuaeth hyn. So mae Chris yn ganol yn penderfynu am rhyw geffil arall y flwyddyn hyn. Menai Curiosa. A beth sy'n wych fan hyn yw I ni'n gweld y gorau yn erbyn I gilydd, cynrychiolaeth ardderchog o'r bridiau Cymreig. Dwi yng nghwmni prif weithredwr y sioe amaethyddol wych yma, Aled Rhys Jones yn fan hyn. Y bedwaredd sioe, dwi'n iawn? Bedwaredd, ie. Bedwaredd, mae'r blynyddoedd yn hedfan yn dydyn nhw. Mae'r wythnos yn hedfan. A ti ma, hynny'n ddigon gwir, mae'n ddiddiau cyn I rwy'n droi rownd. Ddechrau'r wythnos, oedd ti'n sôn eich bod chi fel tîm wedi torchi llewis a eich bod chi'n barod amdano ni, a popeth wedi mynd yn hwylus? Mae wedi mynd yn wych. Popeth o'r nos Sul, o'r foment gyntaf yna, o foliant y maes, lle oedd dros 100 yn y côr ar y llwyfan yn gwefreiddio a gynulleidfa canu da. A mae wedi gosod y bar, fi'n credu, ar gyfer yr wythnos. A mae Sir Frycheiniog fel Sir Nawdd wedi mwynhau bod yng nghanol yr holl sylw yr wythnos hon. Do, mae Gethin Hafard wedi harwain nhw, do. O, mae wedi. A dwi'n teimlo... Gyda Gwen, dwi'n teimlo. Gyda Gwen ac Urddas a Ceri Wraig a Teleri Llysgena, maen nhw gyd wedi mwynhau ac wedi ymroi cymaint i'r wythnos ar elfen y Gymraeg yn y trwyddon gryf, yr stori, yr ardal, o'r
cwmsenni, a'r portread hyfryd fi oedd ohono Gethin ar cefen gwlad. Ni wedi gweld un o'i gynefin yn serenu yma ar faes y sioe. Ar elfen mawr siroedd nawdd, maen nhw'n rhoi di stamp i hunan, ond maen nhw'n codi arian ar wahân i ymwybyddiaeth o fywyd cefn gwlad ac o'r sioe yma ar cyfan i gyd. Mae'r arian yma wedyn yn cael ei fuddsoddi ar y maes yma, dydy, a mae hynny i weld eto lenni. Mae i weld, wrth gwrs, popeth i weld o amgylch ni, dyma fuddsoddiad yr aelodau. 1963 oedd y sioe gynta yma Llanelwedd, Sir Faesyfed oedd y sir nawdd gynta, byddwn nhw'n noddi mewn rhyw 2 blynedd arall, a mae yna ôl yr holl siroedd yma ar draws y maes i gyd. Wrth gwrs, Cnefin fi oedd un o'r syniadau newydd eleni arbrawf yw pentre defed newydd, ond bydd arian bydd Sir Frycheiniog yn codi fynd i wella'r adnoddau yn yr adran yna a edrych ar wneud welliannau hefyd i'r adran gneifio. Ond am sir sy'n dathlu defed Pale Wyll i'r rhoi'r fuddsoddiad. Mae'r atyniadau hefyd yn bwysig ac fe welson ni gor ffermwyr Hawkston yma ddillin, oedd hynny'n dipyn o uchafbwynt. Bendant, sioe gan yw eleni, yn dweud, war y teg. Pan nath nhw ddod i'r cylch, 3,000 o bobl yn yr eisteddle. Mi ganon nhw am y tro cyntaf erioed yn Gymraeg, calon lan, ar 3,000 ar ei trad i gymrydwyo'r côr. Oedd e'n hynod, oedd e'n awyrgylch hyfryd. Pawb yn sôn ystod y dydd, pwy amser mae côr Hawkston ma'n, 105, ond nhw gyd yna. Pawb sy'n credu bod nhw wedi cydio gymaint a chael gymaint o gefnogaeth gan bobl? Mae gyd o'n ni'n gwybod am rhywun felly drwsio rhyw gysylltiad ar côr, nifer o aelodau'r côr, gyda chyswllt â ni fel sioe, Ale Pentre Mawr er enghraifft. Ni gyd yn arfer yn gweld e'n canu'r anthem cyn y frwydr fawr yn y cneifio, cael y cyfle i ganu yn y cylch. Ond wrth gwrs, nhw hefyd wedi bod yn tynnu sylw at bwnc bwysig iawn yn cefn gwlad, sef iechyd meddwl yn y gymuned wledig. Oedd o sôn am hynny, ac fe'n credu nhw'n teimlo bod cael y cyfle i berfformio ar faes y sioe, cyfle iddyn nhw fel côr i ddiolch i'r gymuned am y gefnogaeth maen nhw wedi cael. Ac o'n i'n siarad ar aelodau wrth nhw gorffen, o'n nhw dan emosiwn, o'n nhw dan deimlad, o'n nhw wedi gweld cryfder y cariad oedd gan bobl Llanelwedd tuag at y côr. Bydd rhaid cael côr bob blwyddyn rwan, Aled. Bydd wel, iawn. Byddai'n colli mwy o wall nawr. Ond un cwestiwn i gloi, wrth i ti orwedd yn y gwely heno a diffodd y gola, bydd na wen ar dy wyneb di? Bydd. Mae wedi bod wrthos i'w chofio, allai'n lacio chydig, mae wedi bod yn gret, a mae yna dîm arbennig, mae'r tîm o staff sy'n gefen mawr i mi ar gwirfoddolwyr, nhw sy'n heiddio'r clod. Aled, diolch o galon, da ni wedi cael sioe dda. Diolch o fawr. Croeso. Mae yna dorchu llewis am fod y Prynhawn yma, cyn bod ni yn tynnu at y terfyn. Sawl pencampwriaeth i ddod cyn i ni goroni ceffyl gorau sioe Frenhinol Cymru. Felly y cam cynta edrych ar enillydd cwpan fythol Tom yn Sprightly. Mae creigiau'r oesoedd wrth yn ochr i, David Oliver a Rob Jones. Diolch i chi am eich cwmni drwy'r wythnos, ond dywch chi'n mynd i gorffen eto. Fe fi oedd amser, David, oedd y gystadleuaeth hyn yn cael ei barnu ar nos sŵn y dorf. Mae hwnna'n wir yn diwedd? Oedd. Mae'r gystadleuaeth ar ôl Tom Jones a... Grove Sprightly. Grove Sprightly, wrth gwrs. Ac oedden nhw'n dipyn o gymeriadau ac yn ffefrynnau gyda'r dorf yn y sioe ac yn sioeau hyd y lad hefyd. Ac oedd o'n gymaint o symudwr Grove Sprightly, oedd y dorf wrth i bod o fo. Felly, yn hanesyddol, gath cwpan i roi i gofio nhw, ac trwy clapometer oedd y cystadleuaeth yma yn cael ei feirniadu. O fi'n siŵr bys hynny yn ychwanegu cyment at yr awyrgylch, ond un sy'n ar penderfyniad heddi, a'r beirniad, yw Christopher Jones. Christopher Jones wedi bod yma ers blynyddoedd yn mynychu, wedi mynychu pob un o'r sioeau ers iddo fe ffindo i gartre parhaol yma yn Llanelwedd. Ac yn edrych ar hyn o bryd ar enillydd yr adran A, Crympwell Blue Painter. Gyda Cole Kelly yn arwen. A dyma ni, yn cael cipolwg ar y beirniad, Christopher Jones. Yna jumpa. Berchnogaeth Nel, wrth gwrs, Llywelyn Williams o'r bala. Ie, ac yn bleser gweld y gaseg wag hyn. Dyna'r dosbarth fe enillodd caseg gwag.
fel gasau gwag, mae hon wedi bod yn fyw trwy dydd. Mae diddordeb yn beth sy'n mynd mlaen yn y cylch a gyfynod dydd i fynd am drod. Dyw hynny ddim yn peth hawdd efo cesu gwag chwaith. Dyw e ddim yn rwydd. Mae nhw'n anercysgu ar siap fel wyt ti'n gweld. Mae hon, wy'n siŵr bydd hi still yn dyn o lan nawr. A pob parchu David Russell sydd ar ei phen hi. Mae fe wedi troi ar gaseg hyn mas yn arbennig. Mae gran, gallai ddi ddim disgwyl lot yn well wedyn ni fel caseg gwag. A braf cael gweld hefyd Nel yn parhau traddodiad teuluol. Mae dad i wrth gwrs Gareth a dipyn o diddordeb yn oedd ei taid i David. Yn cyn iawn ac hon wedi mynd yna hefyd dydy. Mae'n edrych yn... Mae'n eistedd lan, godi ffen, offa hi. Mae'r cam yn berffaith, gros y cam yma. Mae yna gymaint yn dibynnu ar yr eiliad ac ar y dornod yn dos. Os. A mae hwnna wedi gwneud impresiwn da, wy'n siŵr. Ac o'ch chi'n gweud pa mor anodd o ddiweithau gyda caseg wag, caseg fagu'n wahanol. Mae yna epil i dynnu'r sylw. Mae'r cyw yna, maen nhw'n chwilio amdano nhw o hyd, felly maen nhw'n lot mwy siarp. Mae hon yn gaseg Ymunwch Curiosus sydd wedi bod yn cnocian ar y drws yma yn y sioe frenhinol ers blynydde. Fi oedd un pencampwraig o stoc ifanc yn 2013 pan oedd Len Bigley yn berniadu. Yn is-bencampwr y stoc ifanc wedyn, y flwyddyn wedyn dan John Kirk, ac wedi bod nôl troion a just pob amser yn y rhibannau, ac un sydd yn ffefryn gyda'r dorf yma. Rhywbeth o hyd wedi curodd hi, ond dim heddi. Hi o'r gorau o'r adran C. Mae'n wych gallu eistedd drwsysau ddoi sy'n llyfrgell yn ei meddyliau. Wel, mwy David Olive yna fi, mae rhaid gweud, ond wy'n dysgu. Na, ddoi ohonoch chi. Eisiau hobi arall falle. Eisiau bywyd arall yna ti falle. A beth ni'n gweld fan hyn hefyd, yr cwpan bethol Tom yn Sprightly, yw cynrychiolaeth ardderchog o'r bridiau Cymreig. A mae'n braf cael gweld, dyn ni wedi bod yn ffodus iawn, wedi yn ffodus iawn, dyma yw y sioe gorau ar ei cyfer nhw, ac i weld y pencampwyr, y 4 gorau yn cystadlu fan hyn, mae o just yn profi wedyn, so mae gen i un o'r bridiau gorau yn y byd. Odi, mae'n arasydd wedi trafeilu i feddwl bod i ryw 4 gloch yn brawn. Mae hon yn ar dan, yn dywi? Yndi, chwarae teg. Yn fyw. Se ni ddim cweit mor sionc. Wel, bod ti'n dweud bod ti ddim cweit mor fywiog yn hwyr y diwrnod. A'r gaseg mae hon, fel o David yn gweud, mae hon wedi bod yn tipyn bach o ffefryn. Oedd y maes ar dan ddo pan enillodd hon a'r torf yn sgrechen. Glync o'ch copeiria. Yn Gymreigedd iawn. Mai, odi, mai. Ac anaf ddim wedi amharu o gwbl, na di? Ti yn yr Adrian, gyda Amwen yn torri bresych ar gyfer y debyd oedd gennyf yn cystadlu yn y sioe, wedi mynd trwy mwy nag un tendon, dwi'n meddwl. Gwneud cael triniaeth wrth ystwetha, ac orders gan y doctor i beidio cystadlu yn y sioe. Ond oedd hi werth wneud. Fi'n credu falle bydd y doctor wedi ffindo mas. Erbyn bod wedi anwybyddiau. Ennill y dosbarth, falle bydd y doctor ddim yn gwybod. Rhif ysgu i wylio, ond y pencampwriaeth adw mlaen i'r gystadleuaeth hyn. Bydd rhywun wedi gweithio wrth o'r doctor. Mae'n mynd pob tro yn dydi. Tipyn o ffefryn yn dwi, o hyd. Mae'n brawf o boblogrwydd Glyn Coch Capura o Frydfa Glyn Coch yr adran dy a digon o waith o flan Christopher Jones i bendroni a phendilio pwy fydd yn ennill cwpan fethol Tom and Sprightly 2026.
Mae yna 4 dornod wedi bod, mae yna adeiladu wedi bod, mae yna ddringo wedi bod, ac 'yn ni yn cyrraedd yr uchel fan hyn nawr wrth i ni edrych ar y pencampwriaethau heddi. 'Yn ni'n dechrau gyda cwpan fethol Tom and Sprightly, y gorau o'r bridiau Cymreig. Wrth ein blaen ni nawr, mae Christopher Jones sydd yn beirniadu y cwpan yma. Wrth yn ochr i, mae yna ddoi le gen i ddiolch yn fawr iawn iddyn nhw am eu cwmni, ond cyn bo chi'n meddwl ar rhedeg mas trwy drws. Sefwch yn sownd yn eich seddau David Oliver a Rob Jones. Lle ni beth adael ti pai becso, lle ni beth gadael ti. Ti'n gweud y pethau cywir, drwmser. Felly dyma ni y 4, o'n blaen yn ni nawr. Mae Crympwell Blue Painter, enillydd adran A. Ac yn edrych cystal heddiw, ac oedd y ddoi chwarae teg. Mae e. Yn y pellter fan ni, ni'n gweld Menai Curiosa. Mae'r penderfyniad wedi wneud. Y le mae'n mynd? Glyn Coch, Coperia. David Oliver. I'r cobyn, dwi'n meddwl hefyd, sy'n ni'n deud. Mae o'n foi sydd wedi magu'r adran ec a adran ba hefyd ydi o? Gallai ddoi ennill. Rhaid bod yn deg i'r ddoi nhw. Gallai fynd rhyw ffordd. Gallai bod ti'n iawn, David. Ond ysbio fan hyn, mae'r adran ec yn edrych trwy'r gwydr fan hyn yn edrych yn wych. Felly le eifewi mynd am Glyn Coch hefyd. Mr Oliver wedi penderfynu. Ie, Menai Curiosa. Y 3 ohono ni bellach allan o waith. Wel, yr adran by yn mynd ar Gail Wobber. O, wy'n bles i weld ni. Bles i weld ni. Ond un enillydd sydd a Menai Curiosa. Yr adran ec yn ennill cwpan fethol Tom and Sprightly. All rhywun ond dychmygu'r wefr o ennill yma yn y prif gylch, a mae'r wefr yn fyw iawn i Menai Curiosa. Enillydd yr adran ec a bellach yn berchen ar gwpan fethol Tom and Sprightly. Diwrnod a blwyddyn i'w chofio yn sicr. Thomas Jones, Brydfa Menai, chi newydd ennill y Tom and Sprightly Cup. Sa'n ei credu beth, honest to God, o'n i'n gweud na gyda fwy ffili credu bod i'n ennill y clas. I fynd o'r ffordd a ennill, mae cysig neis ma, mae stoc neis y gros yr sections i gyd, a i dod ar top ram, unbelievable feeling. Gwedwch ychydig wrthai am y geffil yma, achos mae hi, dim one trick pony yw i fi, mae wedi cael tipyn o lwyddiant yn mynd â gorffennol. So dechreuodd hi, hon oedd actually y cyntaf i fi cael cyntaf yn yr Welsh da, a fel y blwydd dwyblwydd, ath hi'n pencampwr y stoc ifanc, a wedyn ath hi yn is-pencampwr wedyn overall. A wedyn ath hi'n ôl fel y boles tair, oedd hi'n reservio'n stoc, a wedyn, just neis cael ei fel caseg. Falch wedi cael ei edrych yn iawn, a wedi cael llwyddiant eddi. A bod ti wedi gallu dal landau? Dim ond just. Free stacks. So ti'n gallu rhoi mewn i un gair, Thomas, fel bydde ti'n disgrifio'r teimlad o cael ei alw ymlaen fel yr enillydd? Sa'n creu bod geiriau gael i disgrifio fe. Sa'n ni'n gweud beth, lle bydde yn gallu rhoi ar telefisio. Well byd o de. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Wel, croeso nôl ato ni yma yng nghanolfan y gyneifio Meirion, a da ni'n gwylio her ras gyfnewid y cneifwyr yn erbyn y bwyellwyr o fan hyn, y bwyellwraig o'r O, da ni'n cael golwg ar y cneifwyr ar hyn y bryd, a honno'n arbennig o gyflym ydy Kathleen Michelef o Australia. Ac yn gwyellu y mae Amanda Baines, y garfan yma yn y gwyrdd o ran gwyellwyr yn dod o Australia a Tasmania, felly exotic iawn yma yn sioe fawr yng nghanolfan gyneifio Meirion.
Mary Lucas Ridge ydi hon yn cneifio wedyn, a mae hi yn chydig bach ar y blaen efo'r ail oen tra bod fwyellwyr wrthi rwan yn nesaf. Georgia, ges i fwy chyfenwy, ond Georgia ydi hon. A'r syniad wrth gwrs ydi hollti'r boncyff coed na mor gyflym ag sydd bosib. Chydig iawn o drawiadau ar ôl gan ddi hi, gorau troi'n rownd ar darn Brenna wrth gwrs mwyn newid i'r ochr arall yn y cyfamser. Mae Dominic Chetwyn tu ôl iddi mi welwch chi'r ddwy o'n nhw'n llun y fanna yn cneifio yr oen. Becca Jackson yn disgwyl yn Eidegar am ei chyfle hi i gneifio ei hoen. Felly efo'n edrych debyg ar hyn o bryd y bydd y cneifwyr yn y cymal yma beth bynnag yn cyfro'r fwyellwyr. Mae'n llawn yma yng nghanol mae'n gneifio weirion a dweud y gwir ar gyfer yr achlysur yma. Dipyn mwy o hwyl yn perthyn i'r digwyddiad yma. Mae'r cneifio wedi bod reit o ddifri trwy'r dyddiad wythaf yma. Hwn yn dipyn bach mwy o hwyl a thynnu coes a dipyn o spectacle hefyd wrth gwrs. Dyma ni Becca Jackson yn cneifio tra bod Georgia wedi gorffen i boncyff hi symud ymlaen rwan i Sioe Penlington. Mae'r gwyellwyr yma yn cystadlu yn erbyn ei gilydd ar hyd a lled y byd mewn digwyddiadau cefn gwlad. Ac yma yn lleol, wrth gwrs, mae sefydliadau fel gwyellwyr gwy. A dyna ni, fel o'n i'n siarad yn fanna, Becca Jackson yn gorffen yn gyntaf yn fanna. Allwn ni wylio felly ar arddull y gwyellwyr yma yn fan hyn. Ac o'n i'n sôn, mae'r grefft yma ar agor i ddynion a menywod wrth gwrs, a dyma chi yn fan hyn Sioe Penlington wrthi ar yr ail ochr. Mae nhw'n gweithio yn aml iawn mewn sioe mwyn codi arian ar gyfer digwyddiadau arbennig. Ac mi oedd Erwin Richards sy'n cydlynu yr ornes yma rhwng y cneifwyr a'r fwyellwyr yn esbonio bod o yn canolbwyntio eleni fel aelod o fwyellwyr dyffryn gwy felly ar elusen DPJ sydd yn elusen wledig o fri ac sydd wedi datblygu'n gryf yn cynnig cyfort iechyd meddwl i bobl cefn gwlad yma yng Nghymru. A gwych o beth ydy hynny, felly oedd wedi codi 1000 o bunnau ddiweddar mewn digwyddiad yn Llanelwedd. Ac mi fydd na fwcad yn mynd o gwmpas y lle yn fan hyn hefyd. Roed ta. Y gweitha ydy Libby Arnsman ydy hon. Felly y menwod yma o Awstralia a Tasman wedi dod yr holl ffordd dros i Gymru i arddangos y sgiliau i cryfder a'r manylder sydd gyda nhw o ran y gallu i daro yr un lle dro ar ôl tro a hollti'r coed yma. Wrth gwrs fel hyn y bydda fforestydd yn cael ei cynaeafu yn y gorffennol. Dyna ni, yr ornes gyntaf drosodd ar gwyellwyr dipyn ar ei oholi yma yna. Felly cynhyrchiadau i'r cneifwyr Becca Jackson, Dominic Chetwyn, Mary Lucas Ridge a Catalina Micallef. Thank you, Amanda. Thank you, Georgia.
Mae yna wledd o flaen unrhyw un sydd wedi dod i'r brif eisteddle neu sydd yn sefyll o gwmpas y prif gylch a'r brynhawn ola y sioe fawr yma yn 2026. Bellach, i ni'n troi'n sylw at bencampwriaeth tangyfrwy ac i ni'n gwahodd ceffylau nad i ni wedi gweld hyn yn ôl i'r prif gylch. Nifer fawr ohonyn nhw wedi ymddangos yn y cylch ceffylau yn ystod yr wythnos. A mae yna drawstoriad o wahanol geffylau yn y bencampwriaeth yma. Wrth yn ochr i, mae Rob Jones a David Oliver yn cadw cwmni i fyny heledd Cynwal. A mae yn gyment o wledd yn dwi, achos mae yna fridiau gwahanol, a dyma beth sydd yn neud y bencampwriaeth yma mor amrywiol. Odi mae, wrth gwrs, mae'r ffordd o fynd yn holl bwysig fan hyn. Rhaid sôn, wrth gwrs, am y beirniad, Jenny Loriston Clark. Wel, fel mae'r sioe wedi cael hi ddod i feirniadu yn y prif gylch, wi ddim yn gwybod, achos mae hon yn fenyw medal air gemaidd Olympaidd. Just dim lot yw'r fenyw hyn ddim wedi wneud, a dim lot dwi ddim yn deall am geffyl o dan gyfrwy. Mae'n magu yn brydfa hun, brydfa Cathurston, a magu cyffylau chwaraeon y gorau wedyn ni dysgu. Un o'r gorau i ddysgu wrth gwrs, ar ôl i phrofiad hi, ac yn ddiweddar wy'n deall mae yn wneud fwy o feirniadu yn y sioeau ac rhoi y llyged ar wybodaeth na i'r plant a bobl ifancach na hi, ond mae hon yn bob parch i Mrs Loriston Clark. Mae bywyd hi wedi bod yn ddiddorol iawn. Ydy, nath hi farchogaeth a chystadlu mewn sawl gemau Olympaidd yn 1972 yn Ymunwch ac yn 1988 yn Sioe. Mae'n dod o teulu enwog iawn, teulu'r Bullens. Mae yna rhyw 3 neu 4 chwaer, maen nhw gyd yn brofiadol iawn o dan gyfrwy. Ar wahân a pethach diddorol am wyt nhw gyd. Un yn peinto'n dda iawn ymlaen. Teulu digon proffesiynol a digon o wybodaeth am ceffylau. Wrth gwrs, maen nhw gyd wedi dechrau ar ponis, a fel arfer ponis Cymreig, wy'n deall fyd. Mae'r teulu gyd wedi dechrau arno, cyn mynd mlaen i gael pethach fwy o seis fel ceffyl chwarae. Ac yn dipyn o fraint iddi hi i gael dod yma, felly mae'n dangos y parch sydd ganddi hi, sy'n chyment o brofiad y tu cefn iddi hi i ddod fan hyn. Ie, o'n i'n gweud yn harach, o'n i'n gadeirydd y ceffylau rhanfryd a ges i ddod i feirniadu un o'r sioeon i'r rhedeg. A fi'n cofio oedd hi'n gweud, ta beth mae wedi wneud yr Olympaidd a bethau, oedd hi'n dwlu ar gwlad Cymraeg. Oedd hi'n atgofio y Cymraeg, oedd hi wedi tyfu lan gyda, oedd hi'n ffili gweud digon am y gwlad Cymraeg a pwy mor boblogaidd ma fe a dyle fe fod. Yn glod mawr i'r Brydydd Cymraeg yn dod oddi wrth rhywun o'i statws hi a'i phrofiad hi. David hefyd, mae yna ystod eang yn dose o enillwyr fan hyn. Pob un sydd wedi ennill mewn cystadlaethau tangyfrwy yma yn y prif gylch a'r cylch ceffylau hefyd yn cael dod nôl. A fel ydych chi'n sôn, Helen, dyn ni yn fan hyn heb gweld lot o'r rhain trwy gydol y sioe. Wrth gwrs, mae yna dipyn o cystadlu lawr yn cylch y ceffylau trwy'r wythnos. Mae'n braf cael gweld mae croesawu nhw yma i'r prif gylch. Mae'r cystadlaethau i'r llunau arweiniol, y Palominos, y pony trekking, y ceffylau a'r merlod lliw, y show hunter ponies. Maen nhw gyd rwan yn ymuno gyda ni fan hyn. Wrth gwrs, mae hwn yn ffefryn. Y ceffyl gwedd o dan gyfrwy, ceffyl trwm o dan gyfrwy. A mae rhaid ni weid, drych bod mor ysgaf mae'r anifel hyn yn llaw y ferch sy'n ar ei gefen ei feddwl pwy bwysau mae'r anifel hyn. Ac Katie Willie, wy'n credu sydd ar ei gefen. Ac ceffyl yw y gorau o'r cyffylau gwedd o dan gyfrwy. Slif yn ymon. Annabella. Wel, dwi'n mynd cenfigeni gwaith ar dasg sy'n o flaen y beirniad Jenny Loriston Clark yma i ddewis y gorau ac yn gwobrwyo pencampwriaeth tangyfrwy. Yn gwmni i mi rwan ar ddiwedd Prynhawn dydd Iau ar ôl wythnos fydd gofiadwy dwi'n siŵr. Llywydd y sir nawr, Gethin Hafod, Ceri i'ch gwraig. Ie,
Rhyw chwerw felys mae'n siŵr heddiw? Odi, mae'n trist iawn bod ni'n dod i ben. Mae'r wythnos wedi hedfan, ond mae'r siwrne wedi bod rhywbeth anghofio ni byth. Ac mae'r profiad wedi gwneud teulu bach o Ponsenni'n hapus iawn a gyda ni cofio'n melys, gyda ni am beth a mwy pwysig na yna, a gyda ni sir sydd wedi ysbrydoli ar gefn y siwrne, a hwnna sy'n braf, cofio Nia. Ie, pa mor falch Ceri ydych chi'r gefnogaeth ydych chi wedi i gael a'r bobl ifanc sydd tu cefn i chi ynddo? Yn hynod falch, ti'n modd, yn hynod falch o'r teulu, ffrindiau a'r cymunedau o fewn Brycheiniog. Maen nhw i gyd wedi dod ar y daith gyda ni, a dwi'n licio meddwl bod nhw i gyd wedi mwynhau. A mae gynnon ni gyd brofiadau fydd yn para oes. Yeah. Ydych chi wedi llwyddo i'n atgoffa ni o gymdeithas coll yr epynt hefyd yn dod fel cenedl? Yn union, mae'r epynt yn rhywbeth angofio ni byth, achos collwyd cymuned Cymraeg dros nos fyna, ac a ffin y Gymraeg rhyw i milltir i ffwrdd. Ond ar yr ochr bosib, wrth gwrs, mi llwyddo ni arbed Cwm Senni rhag boddi, ac myna dwi'n dod o, a mae'r iaith yn barhau, mae'r iaith yn cryfhau, a mae'n braf iawn bod ni mewn siwd sefyllfa braf. Cwestiwn amhosib i ateb, dwi'n siŵr, ond mewn wythnos o uchafbwyntiau, oes na rhywbeth yn sefyll yn y cof, Ceri? Mae gymaint o uchafbwyntiau. Dwi'n credu bod ni wedi dechrau gyda moliant y maes ar y nos Sul, ac oedd hwnnw'n mefreiddiol, a cael cor o gant o leisiau, y mwyafrif rioed wedi canu mewn cor o blaen, wedi gweithio'n ddygyn am dros flwyddyn, a wedi mwynhau pob munud, a wedi cael unigolion yn rhan o hwnna. Nos Sul, wrth gwrs, yn un uchafbwynt, gymaint yn y 4 diwrnod, mae'n anodd. Cystadlu ar pentre defaid newydd, mae hwnna'n wych. Ie, addas iawn oherwydd Defed sydd yn Sir Brycheiniog, ac oedd maen nhw'n gwneud gwaith campus mynd ac wedi cael lot o blesau mewn rownd heddi, gweld amrywiaeth o bethau sy'n cysylltiedig ar ddafod, ar glân, ar cig a pob dim. A dwi'n meddwl be arall ni wedi gweld ydy yr waith sydd yn mynd ymlaen, sy'n mod i farchnata, cynnyrch Cymraeg. Mae hwnna wedi bod yn uchafbwynt, mae'n gwirionedd. Mae'r lolfa busnes yn y Nia Ddwyd yn ddiddorol dros ben yn dweud. Di, y lan coff yn anwedig, gori mai e. Angofio byth o hwnnw. Na, mae'r farchnadoedd a'r busnesau'n dod yna ac yn gwneud del ac yn, ie. A y sawl atho fi o gwmpas yn dangos i fi rhyw gynnyrch fach Shepherd's Biscuits o'r ffort yma Masons wedi bod yw'n ar y dydd Mawrth a wedi gwneud del yn o'ch. Be da ni eisiau'n Cymru bach, mae'r cynnyrch gyda ni, cynnyrch gorau yn y byd, ond ffindo'r farchnad iawn sydd angen yn y fe. Ie, ni ar y trywydd iawn dyda ni fan hyn. Yn union, di'n wir. Mae wedi bod yn hyfryd cael eich arweiniad chi'ch dau. Dy'r cyfan ddim ar ben, mae'r ffair eia eto i ddod. Digon i fynd, wrth gwrs. Oes. Bydd wannol cot mlaen rydyn ni siŵr o fod. A het gynesaf. Dwi'n eisiau hetyn. Ond be fydda chi, mae'ch teulu chi wedi bod yn ymeithi ers 2 canrif yn dod fanna. Mae'r teulu wedi bod yn Sir Brycheiniog nawr ers just bron 1000 blynyddoedd. Dython ni Aberhonddu 1093 gyda'r Normaniaid. Mae gennym ni gapel yn y Cadeirlan. Dyn ni wedi ymeithi bron bob ffarm yn Cwm Senni yn y 350 mlynedd diwetha a chwaneg. So nhw'n falch iawn o'r chi. Gweithio'r tir, cynnyrchu bwyd, cynnal a iaith, cefnogi'r cymuned. Dyna swydd ni. Da chi'n batrwm. Diolch o galon i chi. Ein ddau ohonych chi, i'r teulu hefyd, a'r sir am sioe wefreiddiol. Diolch yn fawr ni. Be sy'n wych ar yr diwrnod ola yma yn y sioe fawr yw yr amrywiaeth sydd yn cael y cyfle i ddod yn ôl i'r prif gylch. Sawl ceffyl i ni heb weld wrth eistedd yma yn y brif eisteddle gan bod yna gymaint o gystadlaethau eraill wedi bod yn digwydd yn y cylch ceffylau. Nawr i ni cael y cyfle i weld y gorau mewn llaw, pencampwriaeth mewn llaw sydd fan hyn, ac wrth yn ochr i'n rhoi help llaw, mae Rob Jones a David Oliver. Ie. Oedd hwnna'n swnio'n hyderus? Na, mae'r dosbarth yn anferth, ac eto, fel fi wedi gweud, ar ni wedi trwy'r wythnos, amser ni cyrraedd y pencampwriaethau yma i gyd. Atgofio ti, pwy mor gryf mae'r safon wedi bod blwyddyn hyn. Allwn ni ddechrau falle wrth gweud wrth pwy yw'r beirniad, Martin Davies o Brydfa Chaseford, Bontfan, ger Cardydd, dyma fe, yn yr siwt dywyll ar bowler.
Martin yn ddyn sydd... Mae digon o barch am Martin. Mae Martin wedi dangos bob sort o geffyl, arab, ceffylau mewn llaw, ceffylau hela mewn llaw, ac rhywun o bryd mae fe'n magu yr adran by, ac wedi bod yn enwog iawn yn magu ceffylau plentyn, ponis plentyn, Sioe yn dyfe, o dan prefix y Brydfa Chaseford. Mae wedi magu un o ddoi bencampwr yn sioe ceffyl y flwyddyn dros y blynydde. Ond fel fi'n deallu ar hyn o bryd, mae rhyw diddordeb yn yr adran by gyda fe. Bydd e'n hoff iawn o Moel Garnedd Minosa, oedd yn is-bencampwr yn yr Thomas Brightly. Just i batrwn o geffyl e. Wrth gwrs mae hon yn gystadleuaeth holl ar wahân. Odi. Diddorol. Ac beth sy'n wych am y llun i ni'n gweld, yr amrywiaeth y ceffylau, mae da ni bob peth o'r ceffyl chwaraeon i'r ceffyl hela, a wedyn ni i'r ceffyl bach y Shetland. O ie, popeth mewn. Pob peth. Tamed o popeth. Odi, ac i ni sôn am y Shetland, fe fi o'n i mwynhau y Grand National Shetland yn dod. Ges ti weled o fe. Gynharach yn yr wythnos. Yn dod. A llongyfarchiadau i'r gymdeithas am gynnal y Grand National yma. A braf gael rhywbeth wahanol yn y prif gylch. Fi'n siŵr bod yn gampa, her a hanner i ffeindio rhywbeth i ddyddannu rhywun neu bobl y cyhoedd sydd â gymaint o gwahanol diddordebau. Odi, mae'n gystadleuaeth da, ond mae'r plant a'r ponis yn hala ofan o'n fi. Maen nhw'n wyllt yn cylch. Ydyn. Dyma ni y cyntaf i fynd allan o flaen y beirniad. Mr Martin Jones, Simon Charlesworth sydd yn dangos. Sydd yn arwen. Ceffyl chwaraeon neu ceffyl hela fyddi. Gewn ni weld mewn moment. Amser gewn ni weld yr... Ceffyl hela, dwi'n meddwl. Hela? Hela. Swn o'n bendant. Fe ddawn glir yn y man wrth i ni weld y rhif. Dyna ni yr hela. Oliver, os pryd wyt ti ddim yn iawn, gwed? Anamal. Bencampwr y ceffyl hela mewn llaw. Oedd yna bach o mic drop yn dod. Chwarae teg. Ai adre fan. A'r anifel oedd Ashley's Dignified oedd yr ceffyn cynt. Gorau o'r ceffyl hela mewn llaw. Bechnogaeth Ashley Anderson. Martin Davies a'i ddiddordeb yn yr adran by yn lle ddiweddar, felly fydd hi yn ddiddorol i weld le fydd y ligad yn mynd y Prynhawn yma. Ond eto ar ôl gweud ni, dyma'r adran, y pencampwr hyn, dyna beth oedd magu am blynydde, a wedi bod yn brofiadol a llwyddiannus iawn. Fel wedes i wedi magu rhyw 3 yn y llydd yn sioe ceffyl y flwyddyn i plentyn ar gefen y ponis dangos. Beth oedd yn ddiddorol, mae'n dod o gefndir heb geffylau. Doedd dim geffylau yn ei gefndir o gwbl nag oedd. Wedi dysgu hynna'n bopeth, bob parch. A nath e ddechrau dangos o gwmpas 1968 yn ennill yn y sioe frenhinol y flwyddyn honno, gyda poni o'r enw Stokely Swallow. Ia, y pason i nawr yw'r poni hela mewn llaw. A hynny yw Brookvale Lady Crawley. Wel, a dyma ni nôl i'r Shetlands, Heledd. Ni nôl i'r Shetlands. Mae'r Shetlands ar munud... Mae'r Shetlands yn cael dod nôl, mae'r miniatures yn cael dod nôl hefyd. Odi, mae hwn yn sgwar yn dweud hefyd. Mae fe'n anifel sydd yn sgwar. Yndi, chwarae teg. Se hwn yn tyfu, bydde gallu fod ceffyl hela mewn llaw rhyw ffordd. Dim ond llai o flew, falle. Chi'n cofio Shetland yn ennill eriod? Chi'n cofio Shetland yn ennill eriod? Wi ddim yn cofio, ond... Na, fi'n chwaith. O'r gwybodaeth i gyd. Drws nesaf fi fan hyn gyda David Oliver. Ond falle heddi bydd y diwrnod, ynddi fe? Cerdded yn dda, mae'r cam ar y drot, fel mae rhain yn gallu bod, mae bach yn fyr, ond mae hwn yn dasgu. Bydde ti ddim hir. Na. Ond nid ni sy'n bwysig, ond Martin Davies sydd yn beirniadu y bencampwriaeth mewn llaw. Fe fydd yn tymlo'r pwysau ac yn coroni y ceffyl yn y man.
Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni. Cofiwch yn bod ni'n ffrydio'r ddwy gystadleuaeth sy'n cydredeg yn y fyw, a hynny ar y wefan, ond nesaf fe gawn ni gyhoeddiad pwysig o lwyfan y ffermwyr ifanc. Felly, yn gyntaf, ac enillwyr tlws her Undeb Cenedlaethol yr Amaethydwyr ydy Ceredigion. Wel, Mared, ar ôl wythnos hir a brysur iawn, Ceredigion yn dod i'r brig a tithe, mae'n gorau na'r wythnos fawr I ti. Oeddi, mae rhaid fi fod I dieddawr, Eiron, ond llongyfechiadau mawr I Geredigion, ond llongyfechiadau mawr I bawb sydd wedi cystadlu. Mae'r safon wedi bod yn erythrol o uchel. Pawb, beirniad I gyd wedi mwynhau beirniadu, a ni jyst yn diolch I bawb sydd wedi cystadlu, pawb sydd wedi dysgu nhw. Mae yna lot fawr o oriau wedi bod yn hyfforddi'r aelodau yma I gallu gwneud yr holl crefftau arbennig yma. Felly diolch fawr I bawb, a diolch I bawb o staff sydd wedi bod yn wneud hwn yn bosib. Mae wedi bod, dim jyst 4 diwrnod, mae wedi bod yn 6 diwrnod eleni wrth I wneud y dathliadau 90 a phopeth, ond mae wedi bod yn un i'w gofio. So mae'r dathliad 90 wedi bod yn arbennig iawn. Swn i'n deud hefyd, dwi'n eilio hynny, ond yma bore dydd Llun yn gynnar cyn I ddim byd gychwyn. Dwi wedi bod yn lwcus iawn I weld llwyth o gystadlu ffermwyr ifanc, fwy na erioed lenni, a mae'r amrywiaeth a'r talent sydd fewn y mudiad. Mae o'n anhygoel, mae o'n ystrydeb I ddeud ebyn hyn, ond mae o'n dydio. Mae fe yn. Does dim, twod, mae fe jyst mor yn arbennig, a beth sy'n gret yw, ar gyfer y sioe Prynhawn, mae pobl eraill yn gallu gweld beth ni'n neud ac yn gwerthfawrogi oedd y cystadlaethau'r llwyfan, oedd na ganodd fan hyn yn gwylio, oedd crowd allan i'r hewls, felly, mae'n braf I weld a, twod, gweithio, maen nhw'n dysgu lot wrth hefyd mwynhau, felly hwnna sy'n bwysig. Yndi, a mae wedi bod yn chwip o sioe, mae'r tywydd wedi bod braidd yn rhy boeth ar adegau. Ond falle fe ddim bwrw'r blwyddyn nesaf, so sy'n eisiau cwyno dim. Na, so'n i fod cwyno, ond mae fe wedi bod bach yn boeth. Be sy'n nesaf I ti, wan te? Nawr, mi dyn ni'r cyfarfod blynyddol, mae hwnna'n mynd I gael ei gynnal yn Llyfrgell Cenedlaethol yn Aberystwyth, a mi'n digwyddiad arbennig eto dyn ni I edrych nôl ar hanes y 90 yn y Llyfrgell, felly mae hwnna'n gyffroes iawn hefyd. Dim yn stopio. Dwi ddim yn stopo dar mudiad, dim yn gwbl. Falle geith rhai bobl cwpl o thosau o hoi, ond hefyd mae yna stondin hefyd yn y Steddfod y Genedlaethol, felly edrych mlaen I mynd fyny. Wel, ai dyna, oedd y draed fyny am chydig wan. Wel bach, mae eisiau, oes. Diolch yn fawr, Mared. Diolch I ti, diolch. Ac I ffwrdd â ni yma yng nghanolfan gneifio Meirion, yr her ydy fwyellwyr yn erbyn y cneiddwyr mewn ras gyfnewid. A tro yma mae gennym ni'r hanafiaid o ran y fwyellwyr yn erbyn yr ieuenctid o ran y cneiddwyr. Mae chi, fan hyn Julian Davies, a dachwch chi, Lun o Meirig Rhys yma yn gorffen y roen cyntaf. Ynta wedi ennill yr adran Iau yma ar y dydd Llun, ar dydd fawr, mae'n rhywun yn y sioe fawr fan hyn. Nesa ato fo bydd Sam Bridgewater o ran y ras gyfnewid yn fan hyn. Chydig iawn o drawiadau ar ôl gan Julian, a wedyn symud ymlaen rwan I Rob ydy'r bwyellwr fan hyn, tra bod Sam Bridgewater, Rob Owens a Sam Bridgewater sy'n herio I gilydd nesa. Mae o eisiau wedi troi, Rob Owen, ac yn bwrw trwy'r prenna yn eithriadol o gyflym, ac yn dal fyny efo'r cneifiwr Sam Bridgewater. Ynta newydd orffen fawr iawn o drawiadau ar ôl chwaith gan Rob Owens os o'n i'n dweud, ond mae'r cneifiwr nesaf, sef Ben Edwards eisiau wedi dechrau mewn i'r pren a Paul Boston wedyn. Rhain ydi fwyellwyr yn dyffryn gwy. Maen nhw wedi bod yn gweithio lawr yn yr adran cefn gwlad na dros yr wythnos yn gwneud arddangosiadau yn ymwneud â'r diwydiant coed a fforestydd. Dipyn o gynnwr fe fan hyn rwan gyda'r cnewyr ifanc yma yn cyfnewid unwaith eto, a da ni draw at Jamie Farmer fanna o ran y cneifwyr, a wedyn yr gwyellwr dwytha ydi Brad Turner yn wedi dod yr hol ffordd o Queensland yn Australia ac yn bencampwrdd tair gwaith ar lifio coed, ond fan hyn y mwyell sy'n cael ffafriaeth. Dyna fo, y cneifiwr wedi gorffen, y cneifiwr ifanc Jamie Farmer, a wedyn chydig bach o drawiadau. Mae'n dod yn nes ar y fwyellwyr, chwarae teg fawr iawn ynddi y tro yna,
a'r gynulleidfa yn gwerthfawrogi'r ymdrech yma yng Nghanolfan Gneifio Meirion ar Prynhawn difyr yma, Prynhawn o hwyl ar y dydd Iau yn y sioe fawr. Teleri Haf Thomas, Llysgennad y sir nawr, wedi di goelio fod hi'n Prynhawn dydd Iau yn barod. Mae dechrau'r daith dydd Sul yn teimlo fel bell i ffwrdd erbyn hyn, ond mae wedi bod yn cwbl o ddwrnodau fendigedig, byth cofiadwy, a fi mor ddiolchgar i'r gymdeithas am y gyfle ac i fod yn rhan o blwyddyn Sir Nawdd Frycheiniog. A sut oeddet ti'n gweld y rôl yma, dy swyddogaeth di fel Llysgennad? Wel, mae'r rôl ar ddwy lefel, really. Felly, yn amlwg, mae'r lefel sir lle ni wedi bod ar daith yn codi arian trwy digwyddiadau ers i ni lawnsio nôl yn Chwefror 2025. A nawr, wythnos yma, ar lefel y sioe gyda'r gymdeithas. Ac i weld tu ôl i'r llen yn yr adrannau wahanol, gyda'r stiwardied, a mae wedi bod yn fendigedig i weld yr holl wybodaeth sydd gyda phobl a'r waith a oriau a gwirfoddoli sydd yn mynd mlaen tu ôl y llen. Mae hwnna wedi bod yn goriad llygad llwyr. A fe'r rili wedi wneud i fi werthfawrogi pa mor arbennig mae'r sioe yma yn tynnu phopeth ynghyd am y 4 diwrnod i ni gyd yn ymgymull ar. A fel sydd, chi wedi cael cefnogaeth hefyd cyn y sioe, ynddo? Gymaint o weithgareddau wedi trefnu? Gymaint o weithgareddau, mor wahanol. Ni wedi bod yn wneud digwyddiad Race Across the County, wedi seilio ar y rhaglen boblogaidd Race Across the World, tractor racing, ni wedi cael gwledd o quads ar yr epynt? Quads ar yr epynt yn amlwg yn marcio hanes yr epynt. Oedd hwnna'n ddwrnod special tu hwnt i ni fel sir. Hyd yn oed High Rocks. Bydden ni byth yn meddwl bod fi'n gwneud rhyw fath o High Rocks event, ond dyna o'n i yn taflu'n hynna'n mewn a wedi mwynhau bob cam o'r ffordd. Ond dwi'n deall Teleri, mae mwy i ddod, a mae Caerdydd hefyd cyn bo hir? Wel, mae hwnna bach yn wahanol. O, dio? O, rei, ti di newid, o'n i'n darllen bod chdi wedi gwneud rhywbeth o Mae Caerdydd? Mae rhywbeth bach special ar y gorwel erbyn mis Hydre, just yn edrych i trial clymu cysylltiad yna rhwng bobl trefol a bobl ni gwledig. Felly mae hwnna'n rhywbeth special a lot o waith i ddod eto. Wna fo, ti dal wrth i fan, achos ti'n gweithio fel Mentera? Ydw, yn gweithio i Mentera yn rhan o rhaglen cyswllt ffermio. Dwi ddim yn berson sydd wedi cael magu ar fferm, ond yn arw rili eisiau gweithio fewn y diwydiant amaeth, a mae hwnna'n rhoi'r cyfle i fi gweithio mas allan ar ffermydd a helpu i cynorthwyo ffermwyr. A sioe fel hon yn bwysig iawn o safbwynt addysgu pobl am fywyd cefn gwlad, yn dydi? 100%. Mae'r 4 diwrnod yma ar faes y sioe jyst yn dangos yr holl egni sydd byw ac yn bod o fewn ein cymunedau gwledig ac yn arddangos ein busnesau, ein stoc, phopeth ar ei orau, felly mae wedi bod yn bleser i fod yn rhan ohoni. Wel, ti wedi bod mor frwdfrydig, ymlaen ar gwaith da, achos mae mwy i ddod, dwi'n gwybod, Teleri, a diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Ac i ffwrdd â ni efo'r ornes nesaf rhwng y bwyellwyr a'r cnewwyr yma Nghanolfan Gneifio Meirion. Y bwyellwr cyntaf yn ei liwc brei o bwyellwyr Dyffryn Fwy, ac mae'n cael hwyl dda iawn arni. Ras cyfnewid ydi hon rhwng y bwyellwyr a'r cnewwyr. Y cneifio yn y pendrawn yma Billy Powell nath ennill yr adran hun yn ystod y sioe. Ond mae'n agos iawn ar un o bryd rhwng y bwyellwyr a'r cnewwyr ydi. Ac am unwaith, swn i'n synnu bydd y bwyellwr yn gorffen yn gyntaf na wir. Dyna fo chi Billy Powell ar hyd yr oed gyda lawr fawr i ddewis rhywbeth ddau o'n nhw fel bynnag. Felly ar nesaf o'r bwyellwyr ydi Finley Davies a'r cleifiwr ydi Ellis Rhys. Rhys Davies llwy'n picar i hwnna, ond beth bynnag, na fo Rhys Davies i hwnna, llwy'n picar fel maen nhw'n galw fo. A Finley Davies yn cael mynd trwy bethau fan hyn y ddau iawn. Yna 1200 mae'n debyg o'r bon cyffio yma yn cael ei paratoi bob blwyddyn ar gyfer cystadlu ar hyd ac ar le. Ac mae'n gyfartal ar un o bryd, mae hon yn gymal cynhyrfus dros ben a'r gynulleidfa dod tu ôl y bwyellwyr rwan. A pwy sy'n cneifio ar hyn o bryd? Dewi Jones ydy'r boi fach sy'n cneifio, ac yn ei erbyn o mae Jake Bufton sy'n adnabyddus yn lleol, a mae o eisiau wedi troi ar gyfer yr ail ochr, tra bod y cneifiwr yn dal yn gwneud ystodiau hirion yn fan hyn ar yr ochr gyntaf ac yn troi. Felly, mae'n edrych yn debyg o bosib y bydys Bufton yn curo'r cneifwyr yn fan hyn. Gan i weld faint
Jones ar ôl o ran y cynifio. Cawn 1, 2, 3 ac yn lawr â hi. Fydd i Dewi Jones. Ac wedyn mi fydd hon trosglwyddo ar yna i Ellis Rhys. Na mae drawiad am drawiad rhwng y fwyellwyr a'r cneifwyr ar hyn o bryd. Rowan Luxton sydd yn ddwy waith bencampwr y byd y Timber Sports. Ac mae hyn yn ei erbyn o mae Ellis Rhys. Un o'r teulu Rhys yma'n troi rownd y gornel. Yn ta eisiau wedi troi Rowan Luxton. Ie, mae'n mynd i fod yn agos yn tal llithro. A gwylltwr! Rowan Luxton yn curo o ryw eiliad fach neu ddwy. Ellis Rhys fan all yn gyfarchadau mawr i fwyellwyr y Dyffryn Gwy. I ni ar y fi'n profi'r wefr o ddarganfod pwy fydd yn ennill teitl pencampwriaeth tangyfrwy Sioe i Frenhinol Cymru 2026. Wrth yn ochr i mae Rob Jones a David Oliver, a mae Jenny Lauriston Clark wedi cael gwahoddiad i feirniadu yma leni. Ac mae'n dipyn o fraint i gael ei phresenoldeb hi gan gofio beth mae hi wedi gyflawni a beth mae hi'n gynrychioli. Odi, tair gemaudd Olympig, ambell i fedal fyd, wy'n gwybod mae wedi cael medal aur. Odi, ond eto, cyffilau warion, mae'n wedi marchogaeth yn glir, mae'n magu y gorau tramor af yn un fyd, mae pawb yn parchu'r gwad. Mae Mrs Lauriston Clark yn defnyddio wedi tyfu wrth gwrs a bod yn glir wrth yr amser i wedi cwrddau yn y pellter bod y gwad Cymraeg yn holl bwysig yn y ponis ar ambell i adran. Mae hi wedi cystadlu yno, ond mae'n fenyw bydd yn deall ceffil, a deall ffordd o fynd ar gefen ceffil yn siŵr. A braf gweld i'n cael sgwrs fech gyda rheini. Ni'n dipyn o beth i'r rhai sy'n cystadlu cael cwrdd a siarad efo i hefyd. Ydy, mae e. Dyn ni fel o blaen royalty cyffyle mewn ffordd. Gan gofio bod hi wedi, fel nes di sôn, Rob, yn ddangos mewn sawl gemau Olympedd, wy'n meddwl am Ymunwch yn 1972, yn 1988 oedd hi'n Seoul, ac yn 1978 yn pencampwriaeth dressage y byd yn Goodwood, nath hi ennill y fedalefydd ar Dutch Courage. A wi o hyd yn parchu achos ar ôl cystadlu, mae wedi rhoi i bywyd mewn sawl swydd sydd yn trial helpu ambell i gymdeithas cyffyle neu'r sport neu'r chwaraeon. Odi mae'n rhoi digon nôl i'r busnes fyd. A mae hwnna'n gweud tipyn amdani hi bod hi mor hael yn rhoi nôl ar ôl y profiad mae wedi gael. Odi, mae'n moyn gweld bobl arall yn neud yn dda a cadw'r sport i fynd yn fe. Mae tipyn o gymeriad fyd. O beth fi'n cofio. Eithon ni gynno bach, ond ie, ambell i botel o win. Odi, mae'n gallu ymlacio. Da iawn. Gallu ymlacio. Cystadlu'n galed. Dwi'n bod i mwy nawr. Galed, ond odi, digon o hwyl. Edrych nawr ar yr ceffil gweithio, yr Working Hunter. Cyfoeth o brofiad gyda Jenny Lauriston Clark sy'n beirniadu. Mae yna gymaint o amrywiaeth unwaith eto yn y bencampwriaeth tangyfrwy i ni'n gweld ceffylau nad yn ni wedi gweld yn ystod yr wythnos sydd wedi ymddangos yn y cylch ceffylau ac ambell un fan hyn ar ddechrau'r wythnos yn y prif gylch tangyfrwy. Mae hwn yn gwestiwn anodd fi'n gwybod, ond os na un wedi tynnu'ch lligad am reswm arbennig? Wy'n credu, David, mae chwaraeon yn iawn, ond mae hon wedi dangos ceffylau Sioe o dangyfrwy fyd. Hacs ceffylau ceffil, dim poni falle. O'n i'n gweld un golwg arno'r cobyn, Saesneg, gwyn, fe welwn ni. Gath i dipyn o golwg ar hwnna'n do? Do, gath i tipyn o olwg a mae fe'n sefyll yn sgwar, mae'n sefyll mas i fi falle, heddi. Ewn ni weld. Felly fel ni falle wylwch chi bethau. Mae'n gwybod ar ei adryllodd, dangos, bydd hi'n glir beth yw i da. Felly atgoffwch ni o enw yr enillydd falle fyddech chi'n gweld. I fi, Real Steel, Bobby Thomas sy ar y gefenau, a'r cobyn Saesneg o dangyfrwy. David Oliver?
real steel falle, dwi'n meddwl bod Rob falle'n iawn, ond ys i eitha licio'r ceffil trwm yn mynd hefyd. Ond mae fe'n yw poni ddyd, cofio. Right. Bydden ni ddim yn siomedig I weld un pigo rhyw boni bach. Gewn ni weld. I wedi gwir, does dim un o'n i'n gwybod yr un i'r rili. Does dim un o'n i'n gwybod. Dim ond un person sy'n gwybod. A bydd parch am I ddewis I fi'n siwr. Wel, mae wrth y steward Jenny Lorston-Clark. Beth fydd dy benderfyniad terfynol? Mae yna medal air yn aros I gael I rhoi yma. Pawb yn aros yn eifgar. Dyma Jenny. Mae'n benderfyniad anodd, mae'n benderfyniad pwysig. Mae'n anodd. Oedd yr anifeiliaid gyd wedi mas I wneud sioeddach. Pawb wedi mynd yn dda. Oedd hwnna ddim yn helpu o gwbl. Pwy fydd yn ennill pencampwriaeth tan gyfrwy 2026? A dyna ni! Wedi dod yn glir. Llongyfarchiadau mowr iawn. High cost example yw I ddewis I, yr adran A adran gyfrwy. High cost example wedi cael ei fagu yn yr iseldirodd, ond yn y wlad hyn, mae fe'n cystadlu a berchen ar hyn o bryd I Jennifer Hughes. Fe atebwyd y cwestiwn, llongyfarchiadau mowr iawn. A dyna ni'r enillydd, high cost example. Oedd ddim ar chwarae bach, mae'r Rhywun yn cipio y wobr ardderchog. Llongyfarchiadau mowr iawn yn ennill pencampwriaeth ac yn ni yn... Wel, nid ar warae bach, mae'r Rhywun yn cipio y wobr ardderchog. Llongyfarchiadau fan hyn yn y cyfrwy I high cost example. A newyddion gwych i'r perchenog Jennifer Hughes. Alia Khan, Supreme Champion Royal Welsh 2026. Yeah, absolutely amazing. I can't believe it. Now, this pony is a bit of a superstar. I've known this pony since he first came onto the ridden scene. But what's he been like for you? Oh, he's just such a dude. He's the easiest pony in the world and will do anything for you. He's won loads of different things, different accolades. I think you've just said to me he's won here 6 times? Yeah, 6 times now, under saddle and in hand combined. And he just doesn't get bored of it, does he? He loves the atmosphere. Yeah, he absolutely loves it. Well, many congratulations. You've got one more championship to go, so we wish you the best of luck. Thank you very much. Dyma ni ag I ffwrdd â ni felly ras gyfnewid nesaf rhwng y bwyellwyr a'r cneuwyr yma yng Nghanolfan Gneifio Meirion. Y bwyellwyr y tro yma, Coen Martens o Wlad Belfast. Wedi bod yma sawl gwaith o'r blaen. A cneifiwr yn ei erbyn o pen arall yma ydy Gigel Fam, sef rheolwr yn Seland Newydd. Yn taro chydig bach yn aramach, boes bach mae'r bwyellwyr yma'n ei treadol o gyflym eisoes. Ar hanner yr ail foncyff mae Matthias o Gweriniaeth Czech. Andrew Morris ar yr ail gneifiad rwan ac eisoes y bwyellwyr yn troi ar ochr gyntaf y trydydd foncyff. Glenn Penlington ydy hwnnw, bachgen lleol, nes eto wyllwyr hwy, yn troi i'r ail ochr rwan, yn gorfod bod yn fanwl eithriadol, gyda'r fwyell na Andrew Morris yn gorffen. Felly, mae'r fwyellwyr ar hyn o bryd sy'n newydd gwblau'r trydydd allan o 4 foncyff, yn achub y blaen o bellfor ar y cneiwyr. Pwy di'r cneiwyr nesaf? Y nesaf ydy O, Alwyn Mancini ydy o, welwch chi, a wedyn, ie, mae yna rhyw chydig bach o dwys sy'n digwydd o fan hyn, achos mae yna 2 gneifio'r yn cneifio'r ar un pryd. Ie, Phil Price a Alwyn Mancini, a hyd yn oed wedyn oedd nhw'n methu curo y bachgen o Wlad Tasman, sef Dale Baines. Ie, dyna ni felly. Ie, hwnna mor gyflym, o'n i'n methu cadw fyny efo enwau pawb ydy gwir i'w cyflwyno nhw cyn bod yr ornest drosodd. Felly, llongyfarchiadau mawr ar Prynhawn o adloniant difyr dros ben yma yn Ganolfan Gneifio Meirion I gwblhau y digwyddiadau.
ar y dydd Iau. Mae'r rhan ucha y prif gylch yn galw gan mai fyna mae pencampwriaeth mewn llaw yn cael ei gynnal ar hyn o bryd. Dyma ni, Martin Davies, beirniad y bencampwriaeth yma, wedi bod yn edrych yn fanylach ar bob un o'r ceffylau sydd wedi dod yn ôl i gystadlu yn erbyn ei gilydd. Ac o'i flaen y nawr mae Menai Curiosa, pencampwr yr adran ec. Glyn Coch Copeiria, a Coben Ore yn y sioe frenhinol y flwyddyn hyn. I egluro mae'r beirniad wedi tynnu rhyw... Yw rhestr ferall yn dod. Rhyw 6 mlaen o'r llinell. 3 ar rydiau Cymreig. Ie, odi. Yr ec ar Cobyn, yr adran dy. A fe'n ddiddorol iawn achos o ti gynne Rob yn gweud am yr adran B. Oedd na rhyw dimlad gyda ti bod i ligad wedi aros ychydig bach yn hirach falle ar yr adran B? Yn sicr, odi. Wy'n teimlo ni. Wy'n nabod Martin digon da. Mae fe'n ddyn sydd ddim yn wasto amser, mae busnes yw busnes, ond yn sicr pan ath i am drot paso fe, droiodd e rownd i gael pip ar ei ôl i. Dwi ddim yn neud na fel arfer, ond gewn ni weld. Am ti'n gwybod sy'n digwydd amser fi'n gweud pethach fel na, dwi ti. Fi ddim yn cael dim byd. Ond beth bydde fe'n ei olygu i ti? Adran B yn dy wad i, Rob. Tase fe yn dewis yr adran B fel pencampwr mewn llaw. Beth mae hynny'n olygu ti? Gwyd i'r safon. Ni wedi gweud wrth gwrs yn y pellter bod yr adran bach yn wan. A Cobyn. O, nage, yr adran dy. Wel, Glyn Coch Copeiria. Falle eith y cil wober. Falle. Ti byth yn gwybod? Yr adran ec. Yr adran ec yn iswch. O, wel, dewis da. A'r ddwy yn matcho hefyd. Ma nhw, odyn, ma nhw batrwn. A'r ddoi yn nhw'n just ar dan heddi, ar fyw yn dod nhw. O parch i'r ddoi yn nhw, ond yr adran C sydd wedi cael ei. Rydfa Menai Curiosa. Bydd y ddathlu yn St Clair heno. Ac yn llawn heiddi y dathlu. Mae Martin yn ddyn sydd am bwyty dangos, a wy'n siŵr yn ei feddwl byddai'n meddwl mae'r ddoi gaseg fagu hyn wedi bod ar dan heddi. Yn yr hydref, mae gofyn cael rhywbeth fel ebol, rhywbeth i cadw nhw'n fyw. Mae natur nhw'n fywiog. Falle bydd yr adran B, byddai hwnna dy bach yn fflat erbyn geia, ond ti'n gallu gweld yn meddwl Martin oedd meddwl, wy moyn ceffil dda i fynd mlaen i sioe ceffil y flwyddyn, i ddangos dyna ddewis i. A David, dwi'n credu bydd y ddoi hyn, still ar dan, yn yr hydref. O, yn bendant. Ac dwi'n meddwl bod yn dewis arbennig iawn. Mae'r gaseg yma yn edrych, wedi bod yn edrych yn hyfryd dros y ddeuddydd diwethaf yma. Heb bod yn ofalus ar het. Ond gewn nhw feddeiant. Hagor o ribannau, le mae'r rhain yn mynd gwed. O, rhôn nhw rhywun arall, na fe. Ond na, newyddion da o lawenydd mawr, llon gyfarchiadau mawr iawn i Menai Curiosa ac o flaen yn ni wedyn ni, Glyn Coch Copeiria. O breuddwyd pawb sy'n cystadlu yw cyrraedd yr uchelfannau yn y prif gylch, a fe ddath y freuddwyd yn wir i Glyn Coch Copeiria, llon gyfarchiadau mawr iawn i'r teulu cyfan, ac yn sicr i Adrian Bowen yn dangos ar ei orau. Diwrnod ardderchog i bawb. Adrian Bowen, Glyn Coch stud, all the way from St Clair's by Carmarthen. You've just qualified for Horse of the Year show. Yeah, that's in the stable for a bit longer and £1,000 worth of rugs to try and get us there. But yeah, I think everyone will be pleased with the result anyway. They certainly sounded it. They were wild behind us. What was the feeling like when you were waiting to find out who had won? Just a lot of anticipation there, what's going on. You see the judge look in different ways and you think, oh, could it, can't it? And
Yeah, just a big shock and a surprise. Week gets better and better. We watched you leap with joy as they called you forward. But I do need to talk about this black sock. What's going on with the black sock here, Adrian? Yeah, the black sock's been making an appearance all week. Damaged my hand, as I explained earlier in the week, so it's turning into a bit of a lucky sock, this is. You were in surgery this time last week, but I think we're going to have to injure you every year if these are the results you get. That's it. Some of the boys are saying it's the Keith Lemon look, and others are saying it's Michael Jackson, but results like this, it doesn't matter, does it? It certainly doesn't. Well, I'm not going to keep you any longer. Go and celebrate with the family. Many congratulations. Llongyfarchiadau mawr iawn I thi. Thank you very much. A penblwydd hapus I ti hefyd. Diolch yn fawr, Adrian. Prif bencampwriaeth ceffyla'r sioe, ffeinal fawr y prif gylch. Yr adran dy aeth â hi llynedd ar ôl ennill y gasau gorau a chwpan siôr tywysog Cymru. Casgod Welsh Doll sydd yn mynd â brif bencampwriaeth. Yr ail gobyn adran dy I gipio'r anrhydedd yn y 2 blynedd ddwytha. Dorian Lloyd wedi ymladd. Ond mae sawl bryd wedi serenu yn y gystadleuaeth hon. Broni bach, Amesbury, Siamdden. Pwy fydd yn plesio'r beirniad eleni? Croeso nôl ato ni. Mae'r galon yn curo ac mae'r nerfau yn cynyddu. A David Oliver, Rob Jones a finnew hwnnw. Bobwm. Yn cadw cwmni chi ac yn edrych ar brif bencampwriaeth ceffylau sioe Frenhinol Cymru. Allwn ni ond a dychmygu beth sydd yn mynd trwy meddyliau y gorau o'r gorau fan hyn yn y brif gylch. I ni wedi cyrraedd y pen llanw. I ni wedi. A dewis caled wedyn ni. Mae yna gyda ni bencampwr mewn llaw y gorau ar y maes. O dan gyfrwy y gorau o dan gyfrwy. Wrth gwrs, a wy'n gweld bod yr is-bencampwr na wedi dod I gystadlu fel gallwn nhw'n wneud ni. Ac wrth gwrs, mae yna gerbyd bach ma'n rhywle yn cystadlu yn erbyn y gorau mewn llaw ar gorau o dan gyfrwy. Glyn Coch Coperia. Gaseg fagu o frydfa Glyn Coch. Ac Adrian Bowen yn dangos nad oes dim byd yn mynd I rwystro fe rhag dod yma i'r prif gylch. Ar ôl anaf, chwarae teg, a mi oedd hi werth y siwrne. Tybed pa mor bell eiff y daith. Un cam sydd I fynd yn fe, ond dyma hi dewis y beirniad Martin Davies fel y gorau mewn llaw ar y maes y flwyddyn hyn, ac wrth gwrs wedyn yn heiddi fynd i'r sioe ceffylau flwyddyn wrth ennill y gystadleuaeth ni. A mae hon yn mynd eto. Yndw I. A mae pawb yn enjoyo gweld I wrth y sŵn yma. Odi mae yn mynd eto. Dyna'r geiriau ynddo fe. Dyw I ddim wedi ffeili mynd. Mae pobl wedi cwmpa mewn cariad â hi. Dyma ni yr adran ec. Enillydd yr is-bencampwriaeth yn cystadleuaeth mewn llaw. Yn brygfa Menai. Menai Curioso, hiwi. Segfagu. Dyma ni. Wedi ennill pencampwriaeth gyrru. Anfield the cheerleader. A fy nes di a fi Rob fwynhau y bencampwriaeth yma yn gynharach yn do ac yn timlo y seiliau yn siglo. Ond mae yn olygfa. Odi mae. I'ch atgoffa chi mae'r enillwyr yma, y gwahanol bencampwriaethau yn dod nôl at ei gilydd ac yn gobeithio cipio prif bencampwriaeth ceffylau sioe Frenhinol Cymru. Is-bencampwr y gystadleuaeth yn dewis y gorau o dan gyfrwy, Real Steel, Bobby Thomas ar y gefen, ond is-bencampwr oedd I adran A bach. Yr adran mae hwn wedi dod i'r gystadleuaeth trwy yw yr cobyn Saesneg o dan gyfrwy. Show cobs, fel ni'n gweud yn Saesneg. Terry Court. Terry Court y beirniad. Mae hwn yn enwog iawn yn y byd y gymdeithas Cymraeg am y gwaith mae fe wedi wneud. Gyda'r arwerthiannau ystalwm. Oedd Terry'n gweithio I Brightwell sgynt. Ac o'n nhw'n bartners mawr gyda'r cymdeithas a wedi wneud tipyn o wahaniaeth
yn bob arwerthiant, ond no. Mae e'n gymeriad. Wel, o'n i'n mynd i weid na, achos mae wedi gwrthod rhoi unrhyw sylwad ar beth fydd e'n chwilio amdano fe. Mae am gadw yn surprise. Dyna Terry. Na. Dyna Terry. A wy'n parchu I farn. Lle dyma ni yn dechrau edrych ar brif bencampwriaeth ceffylau Sioe Frenhinol Cymru. Ond blaenau ni fan hyn, mae Hoi Coast Example yn illodd y bencampwriaeth tan gyfrwy yn eiddo I Jennifer Hughes, ond megis dechrau mae'r daith yma i'r beirniad Terry Court. Wel, fe ddechreuon ni yng ngwen yr haul yma yn 2026 yn Llanelwedd ac I ni'n gorffen hefyd. Ac mae'n sicr yn destun llawenydd edrych ar y creaduried bendigedig o'n blaenau ni fan hyn ym mhrif bencampwriaeth ceffylau Sioe Frenhinol Cymru. Y mwynhau'r olygfa wrth yn ochr I mae Rob Jones a David Oliver, a dyma lle fyddwn ni'n gweld coroni ceffyl gorau'r Sioe. A mae yna dipyn o sioe o flaen I fan hyn. Mae pob un o'r rhain sydd yn cystadlu wrth gwrs yn anifeiliaid sydd wedi ennill, ond maen nhw'n hyfryd. Fe mae yna patrwm, mae yna safon mae Rob. Wel, o'n i'n y ddoi gystadleuaeth mewn llaw a dan gyfrwy gallet ti wedi bwynto am unrhyw un o'n nhw mewn ffordd, ond dewis wrth rhaid wneud, a dyma dewis Martin Davies, beirniad y gorau mewn llaw. Yn coch Copeira. Beth oedd y geiriau, David, wedes ti? Cadw I fynd neu rhywbeth? Mae'n fynd rhywbeth eto. Mynd o hyd. Mynd o hyd. Sa'n ni'n dod nôl bore fori, byddai still yn mynd. Caseg fagu o frydfa Glyn Coch. Ni'n gweld yr olygfa o bell. Terry Court, dyna beth yw gymeriad. Beth wedes ti yn gynharach? Fe nath e wrthod datgelu unrhyw beth am beth fydd e chwilio amdano. Mae'r holl beth yn gyfrinach. Pidwch o gofyn unrhyw gwestiynau na I ddim ateb. Mae'n deall bod rhaid penderfynu a dangos beth mae wedi dewis yn diwe. A lle ddim gadael y cylch heb gweud dim byd. Gewn ni'r ateb yn y man. Yn y post. Ie. Dyma'r pencampwr yr adran ec. Menai Curiosa, berchnogaeth brydfa Menai, ac hon oedd is-bencampwr mewn llaw y Sioe ac wrth gwrs yn ar hawl I ddod nôl I gystadlu. Caseg hun fagu wedes ti yn yr adran ca. Mae'n disgwyl gweddol ifanc. Yn dichwad y teg. Mae wedi cael ei dangos o blaen yn diwy. Mae'n disgwyl yn ar y top ar y diwrnod. Chyfle I Terry Court I feirniadu yn unigol. A beth sy'n ddifyr, dyma'r tro cynta iddo fe weld. Mor agos. Ie, fe fydd I. Terry wrth gwrs wedi cael digon o'r adrannau Cymraeg trwy'r blynydde, trwy rheoli yr arweithiant Brightwells, yn dyfe. Yn Heion Wai, dim yn Heion Wai, yn Hereford fel oedd. Bydd e wedi gweld y gorau yn trwy'r cylch na. Dyma ni Anfield the Cheerleader enillodd y bencampwriaeth gyrru ac o achos ni wedi cael dod nôl I gystadlu. A hwn yn un oedd wedi cael dipyn o clog yn pobl y gyrru ddoi sy'n siarad ambell un yn deud bod y flwyddyn cyntaf i'r ceffyl yma fynd i'r masnach ysgafn ac yn deud bod pob elfen, bod y trap yn lan yn daclus, ond yna dipyn o camol a clod i'r partneriaeth yma. Bleser clywedd. Wyt ti'n iawn drych ar y bag bwyd sy'n tu ôl yr cerbyd. Dwi'n gallu gweld mae'r lleder ar y diwedd wedi cael tyn bach o bolish fyd. O'n i'n gweld rhai eraill ddim wedi mynd i'r manylion na. Oeddi yma fe'n berffaith. A'r gwaith sydd I gyflwyno y ceffyl, y cerbyd, mae cymaint o wahanol elfennau yn dos. Dwi'n siŵr bod sawl cerbyd wedi gorfod teithio fyny i'r Sioe ac wrth gwrs rhain o de ddwyrain Lloegr ac dwi'n siŵr bod yn dipyn o dasg iddyn nhw gael yma. Diolch yn hobi rhad, sy'n ni'n dweud. Na, wyt ti'n ffili dreifo'r ceffyl a'r cerbyd i'r maes, ti'n deall ni, Elen? Fi yn deall. Bydden nhw wedi byddefnos yn dod yma. Ond mae gran, drych ar y bwced, mae sglein yn hwnna fyd.
Ac ni'n gweld Anfield the cheerleader yn ein pasio ni fan hyn yn y brif eisteddle ac yn mynd yn fendigedig ac yn dipyn o ffefryn gyda'r dorf yma hefyd. A'r cam sydd yna, fi'n cymeryd y geiriau yn ôl bydd i wythnos yn gyrraedd yma. Sef e'n goffa i defnyddio drad i ddod yna. Hoi cost example. Dyma poni adran A sydd wedi dod i'r gystadleuaeth trwy ponis mynydd mewn ffordd o dan gyfrwy. Adran A wedi bod yn bengampwr yn cylch y cyffyle ac wrth gwrs, fel welon ni gynharach, wedi bod yn brif bengampwr yr anifeiliaid o dan gyfrwyfyd. Mae hwn yn nifel sydd wedi bod yn gwneud tipyn bach o waith yn diwe dros y flynyddoedd. Fi'n cofio fe'n fel march neu ebol ifanc mewn llaw, ond mae wedi mynd ymlaen i gynnig tipyn o waith i sawl person ar ei gefnau. Yn eiddo i Jennifer Hughes. Arinus Hoic sydd wedi magu fe o'r iseldiroedd. Wy'n siŵr fe gath hwn i fagu yn yr iseldiroedd. Arinus wedi symud i ffarm ger Llanelwedd fan hyn. Dyna'r pasiwn oedd gyda fe am yr adran a'r sioe hyn fyd. Ac pan oedd wedi bennu gweithio, oedd e'n meddwl dod draw fan hyn i fyw. A dyna beth nath e. Mwynhau y bywyd a'r byd merlod Cymraeg. A mae hwnna yn brawf, yn dweud? Ydy. Bod e wedi cwmpo am y gwad Cymraeg. Ydy. A wi ddim yn siŵr pwy oedran yw'r poni bach hyn. Dyw e ddim yn ifanc, mae'r rhai gweud, ond mae fe'n disgwyl yn pictiwr i feddwl y mylltyrau mae hwn wedi trafeili yn ei fywyd. Real Steel i Bobby Thomas sy'n perchen ag ar ei gefnau. A dyna un o'r pwynt dwi'n cofio o'r flwyddyn hyn yw amser enillodd Bobby Thomas pencampwriaeth y Cobyn Saesneg o dan gyfrwy. Nôl bore di llun, a fi'n cofio'r gwen a danedd gwyn yn gwenu o'r pellter. A ti'n gweld y danedd am oriau ar ôl ni fyd oedd e mor bles. Tro cyntaf iddo fe ennill yn y sioe frenhinol. A meddwl y byd o'i geffil, Real Steel. Nid ar ware bach mae rhywun yn ennill fan hyn. Nag e. A wy'n edrych ar Terry Court yn beirnadu. Ac yn ocsiwniar, gyda llaw wedi chwarae pêl drod i Gymru dan Feina Ward yn y gorffennol. Felly sawl haen a sawl elfen yn perthyn i Terry Court sydd yn beirniadu prif bencampwriaeth ceffylau sioe frenhinol Cymru. I ni'n dod tuag at y terfyn, ond i ni'n gwasgu pob diferyn o'r profiad ardderchog o fod yma ar faes y sioe fawr yn Llanelwedd. I ni'n edrych ar brif bencampwriaeth ceffylau sioe frenhinol Cymru. Mae Terry Court yn chwarae dyn ni, David Oliver a Rob Jones. Pwy fydd yn cael ei goroni yn geffyl orau 2026? A Cobyn i fi. Cobyn i fi. I fod yn wahanol i chi te, fe a fi am Anfield the cheerleader. A gyrru. A gyrru. Wel, nawr te. Nawr te. Mwyn amrywio pethau. Ond eto, mae'r gorau o dan gyfrwy. Mae fe'n sefyll ag yn wyn yn diwe. Mae e'n sefyll mas bydden ni ddim yn cael siom. I ni o fewn eiliadau ble ath e? A Cobyn sydd yn mynd â hi. David Oliver, Rob Jones, sefwch lan os gwelwch yna. O na, wedi blino nawr. Na, eisteddau. Cadw fynd ddo. A fe na i eistedd. A Sioe Wobber a mynd i'r gyrru. Tîm. Gwaith tîm. Gewn ni. Full house. High five, gyfeillion. Ar y dderchog. O'n i'n sefyll yn y tŵr y dydd Mercher pan enillodd y gatseg hyn i dosbarth. A glywes i dwywaith. Bobl o'n i ddim yn abodd yn gweud, she'll go all the way, mae hon yn mynd i fynd yr holl ffordd. Ta pwy o'ch chi? O'ch chi'n iawn. Llygad da. Adrian Bowen, wrth gwrs.
dipyn o dipyn o gamp, really, gan bod yma wedi anafu hi'n wythnos diwetha wedi cael triniaeth ar ei llaw. Ond sbia hi, Heledd a Rob. Mae ffen lan eto, o sbwtwn off ar y ceffil yma, gwed? I chi wedi gweud na drwy'r amser mae wedi mynd a mynd a mynd. Mae ffen i lan drych, mae'n edrych. Beth sy'n nesa? Beth sy'n nesa? A fel oedd Mr Oliver yn gweud, mae'n mynd o hyd. Mr Oliver, ti. Mae parch ambell waith. Mae'n mynd o hyd. A stori bersonol Adrian Bowen, chwarae teg iddo fe, wedi cael anaf yn torri bresych? Maen nhw'n dangos dipyn o defaid Beresion. Ac Adrian yn cael dipyn o lwyddiant gyda rheini. Ac fi oedd yn torri bresych paratoen ar gyfer y sioe. A gyda damwen a torri tendons yn ei llaw. A di gael gyda triniaeth wythnos diwetha. Oedd y teulu ddim yn meddwl a fydden nhw'n gallu dod i'r sioe. Profi dycnwch. Wel, mi fydd yma yn ddiwrnod byth gofiadwy i ni gyd. Cael gweld glyn coch Capura yn cipio prif bencampwriaeth ceffylau Sioe Frenhinol Cymru 2026. Mae yna ambell eiliad yn aros yn y cof am byth, a dyma eiliad i'w thrysori i frydfa glyn coch, ac yn enwedig Adrian Bowen yn dangos pleser cyflwyno enillydd prif bencampwriaeth ceffylau Sioe Frenhinol Cymru 2026, y gaseg fagu o adran dy glyn coch Capura. Adrian, I'm running out of ways to congratulate you. It's been a phenomenal week and you've just topped it off by being crowned Supreme Champion Horse here at the Royal Welsh Show. Amazing, just totally amazing. So thank you to everybody here, all the family, Nathan on the foal, and just everybody that's helped out this week and behind the scenes. Without everybody, you just can't do it. It has been a massive team effort, hasn't it? With you being injured last week, you weren't sure if you could make it to the show, and it's been a phenomenal week. There are no words. Like, it's stuff dreams are made of. We woke up this morning and we said, sorry, did that even happen? And to even do this today now, it's not going to sink in for a while, and it's just incredible. I think we're going to have a few mornings, aren't we, where you all wake up and you go, did that happen? You'll have to watch it back. A lot of mornings. Alan, of course, you're always behind the scenes. You don't like being up front here, but how proud are you of them today? Very proud. You can't be better. And Jan, you were screaming and shouting. I don't think I've ever seen you jump so high off the floor. No, I was absolutely delighted. As everyone says, words are a dream come true. But without the help, without the support of others, we wouldn't be standing here this week. It's been a manic week. And the big credit's got to go to Nathan, who handles the foal and the horse. Well, it does take a team effort. You did win this 19 years ago with Glyn Coch Hyfryd. Does the feeling ever die off? It never dies off. The first time it happened, it's all a blur. I think like this time now, you don't expect it a second time, but you let it sink in this time. Make the most of it, because it just doesn't come round. Well, you guys are up on cloud 9. Stay there as long as you like. Enjoy every second. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Thank you. Wel, dyna ddiweddglo I frydfa Glyn Coch. Ynde fe, just diweddglo a hanner. I sioe a hanner ni, a mae wedi bod yn sioe wefreiddiol a'r tywydd yn chwarae ran, ond wythnos gofiadwy, Sir Frycheiniog, bobl bach, maen nhw'n gwybod sut I leifan I sioe yn dyn wrth gwrs. Wel, dwi'n siŵr fod y llywydd gathi'n hafard ar tîm I gyd, yn fydden nhw'n gallu cysgu'n dawel heno yma, ond dwi'n sylwi, di pobl, just ddim isio mynd o yma, nac dyn? Sneb eisiau'r sioe ma ddod I ben. Signo pob eiliad allan nhw o'r gweddill o'r Sioe Frycheiniog 2026. Beth yw'r uchafbwyntio I ti, sgwni? Mae'n anodd dewis un mewn ffordd. I fi, cyn dod i'r sioe, o'n i'n ymwybodol bod niferoedd y gwartheg y gorau nhw wedi bod ers cyn Covid, felly o'n i'n dod yma'n edrych ymlaen I weld safon y gwartheg. Ac I fi, wedi bod yn y cylch gwartheg na nawr ers degawd bron iawn. Ac I fi, y safon gorau o wartheg, dwi erioed wedi gweld yma, felly mae hwnna'n sicr wedi bod yn uchafbwynt I fi, wedi codi'n halon I hefyd I weld yr anger sy'n y diwydiant, nid jyst ynghylch y gwartheg, ond ym mhob
pob un o'r adrannau wrth gwrs. Y defed, y moch a'r cyffler. Mae jyst di bod yn sioe i'w chofio. Ond mae'r holl atyniadau yn dydi wedi denu'r miloedd yma ers bore llun. Nes i rioed freuddwydio yn y tywydd yma bod ni'n prynu rhywbeth fel hyn, ond roedd rhaid cefnogi'r Sir Nawdd flwyddyn nesaf. Bydd e'n handi ar gyfer y ffair eia, cofia, y bydd cadw hwnna. Byddwn ni'n ôl erbyn hynny. Diolch i chi am eich cwmni bob dydd, oeddech chi'n ôl heno. Fi a Mari nôl, dych chi am 9 heno, felly ymunwch gyda ni. Diolch yn fawr iawn am wythnos yma. Ta-ra. Ta-ra.